Sisile kan caan kan van thawk colh ko hna lai. A hmasa bik ah hika hin Religious and Political Voice in nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu L Bik Lian ka si. Tuzaan ah a voi hnihnak press conference Salai Sang Ling chungkhar lei in press conference a voi hnihnak kan van ngei ṭhan lai. Ka hin kan van zohmi hna nih khan share zong in khan van kan bawm cio ding khan a hmasa bik ah kan van sawm duh hna. I tuzaan kan biaruahnak chung kan luh hlan te ah tlawmpal te van theihternak ka van tuah duh tami cu kan biaruahnak kha Friday ah khan siseh law ti kha kan rak timi a si. Sihmanhsehlaw relrem lonak te um ruangah khan a ni kha kan thawn i a ni kha kan thawn. I tuzaan ah hin si ko seh kan ti i tuzaan ah kan van thawn i mah khakha The Chin Post he khan tuzaan hi press tuahṭi ding kha kan timi a si. Asinain The Chin Post kha tuzaan kha a dang program kha a rak neih cangmi a si ruangah khan tuzaan hi keimah lawng nih keimah page lawng in khan kan van thlahnak a si timi te kha hmasa bik ah van theihter ta ka van duhmi a si. Cu khawh cun atu zan ah hin a ngaitu, atu live ah a van ngaimi siseh, a hnu ah a van ngaimi hna zong an si ah hika hin keimah Elbik Lian host, moderator a ṭuanmi dirhmun in hin van theihter le van sawm ta kan duhmi hna cu nihin ni kan tonmi hi ngaihchiami victim a simi chungkhar lei caah cun a har ngaimi very difficult time a si kan ti lai cu. Kha bantuk dirhmun a si caah khan tu ni caan ah an chim phuan duhmi, an chim rel duhmi, an feeling zeizong vialte kha a ngaitu hna nih upatnak he respect bu tein khan an bia kan ngaihpiak thiam nakhnga ding caah khan hika hin a hram a thawk te ah khan van chim le van sawm kan van duh tami hna a si. Ka lei hin chungkhar lei kap nih timhtuahnak a ngeimi speaker pawl nih an van chim lai. Ka hin Sangling kong introduction an van chim lai. Cun khualei nih khualei i thil a cangmi kong chimrelnak an nei lai. Cu khawh cun hikan a ṭhumi hna nih khan upa le a dangdang zong nih khan a herhbaumi ti ning tein khan tuzaan ah an program ning in khan chimrelnak an kan van neihpiak lai i cu hoih in cun keimah zong nih hika zawn hi hal awk a ṭha tiah ka ruahnak zawn tete kha van halnak kha ka van neih te lai timi te kha kan program um ning dan van chim hmasat ka van duhmi a si. Cuti si ahcun hika hin Salai Tluang Za Thang kha tawite Salai Sang Ling kong te van chim dingin kan van sawm. Ah, siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Tuzan chan ah Salai Sang Ling thihnak kong he pehtlaih in a voihnihnak press conference in tuah kho dingin hika hmun ah Religion and Political voi na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I a hmasa ka vun chim ka duhmi cu zei thil si tiah cun Salai Sang Ling tuanbia tawite hi a sian kainak kong le a rianṭuannak te hi tawite in vun chim ta ka duhmi si. I Salai Sang Ling hi a nu le pa a khuami hawi le kom nih kan i bochan i kan i zohthla tukmi si ti kha vun chim ka duh. I a voikhatnak press conference kan tuah lio zong ah khan khua lei in kan u nih khan thil sining kha tam deuh pi kha vun chim cang i amah vun chimmi chungah khan cun ka vun chim ti lai lo. A sian kainak kong le a rianṭuannak kong te kha hika hmun in vun fianter le vun chim ka duhmi si. I GTI sianginn ah hin kum thum sianginn kai Hakha hin kum thum a kai hnu ah a qualify i Technological University Kale ah khin sianginn kha peh. Cucu sianginn a peh lio ahcun kum thong hnih le kum 21 ah khan ralkap nih khan uknak an lak ruangah khan uknak an ting ruangah khan sianginn kha peh kho ti loin kha ka um ti kha vun chim ka duh. I fimnak cawnnak lei ah khuami nih kan i bochan i kan i zohthla tukmi kan fapa si ti kha vun chim ka duh. I hika hmun ah a sia a rianṭuannak kong he pehtlai in Salai Sang Ling nih hin aa timhtuahmi cu kan miphun le kan ram caah hin dothlen in meithal tlaih hi a hau ko ti kha a thinlung a vun um caah November kum thong hnih le kum 20 le kum thong hnih le 18 ah khan Chin National Army sinah khan ralkap training kha tlamtling tein a vun dih ti kha a pakhatnak a vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ralkap nih mizapi uknak power February ni khat ni sarih kum thong hnih le kum 21 ah uknak vun lak tikah khan duhlonak langhter sandahpi ah khan lamhruaitu security caah khan ṭuanvo ngeitu bik in ṭuanvo vun lami zong a vun si ti kha hika hmun in vun chim ka duh. Cun kum thong hnih le kum 21 March thla ni hnih Kawl ralkap nih Hakha khuachung ah meithal in kahnak an tuah hnu ah Chinland Defense Force Hakha thawk hmasa tu lakah a rak i telmi si ti kha hika hmun ah hin pathumnak ah hin vun chim ka duh. Cun a palinak ah vun chim ka duhmi cu March kum thong hnih le kum 21 ni 21 ah hin CDF Hakha dir ding in Hakha khuachung ah mino vialte hrihhawhtu le cawlcanghpitu dirhmun zong ah khan hika hmun ah vun dir ti kha vun chim ka duh. Cun a panganak ah kum thong hnih le kum 21 May ni hnih ah khin CDF Hakha a voikhatnak khuachung kahdohnak operation tuahnak ah hin Salai Sang Ling hi hruaitu lu in a vun dir ti zong kha hika hmun in vun chim ka duh. Cun a paruknak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu a rianṭuannak kong he pehtlai in CDF Hakha April tha kum thong hnih le kum 21 in kum thong hnih le kum 23 tiang hi BG rian a vun ṭuan ti kha hika hmun in vun chim ka duh. Cun kum thong hnih le kum 23 in kum 25 kar kha Vice President a va tu a vun a ṭuan ti kha hika hmun in Hakha CDF chung i a rianṭuannak te kha hika hmun in a tawi tein vun fianter ta ka duhmi si. E cun Chin Student Union CNLD hruaitu zong ah khan hotu ah khan a vun i tel ti kha hika hmun in vun fianter kha ka duhmi si. Cun kanmah tlanglei ah Zophei lei si zong ah khan Zophei Bawipa Tlang Sianghleiruun sianghngakchia i ṭhithruainak bu zong ah khan hruaitu lei in a vun i tel. Cun cu pinah Lai sianghngakchia bu Kale zong ah khan hruaitu dirhmun in vun dir. I kha pawl kha ka vun chim ahcun a rianṭuannak kha tampi kha um. A dawtdawt te kan vun chim ah khan a tam tuk lai caah khan Salai Sang Ling hi a sian kainak in siseh a cawlcanghnak vialte chungah hin hruaitu dirhmun in a dir pengmi si. A hawi le kom le a chungkhat khuami nih kan bochan i a zeizong kongkau in kan bochan i kan hngatchanmi si. Ni ni chan ah Salai Sang Ling a thih hlan ah hin Sang Ling hi a sual i a palh hi ka khat hmanh kan thei bal lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Sang Ling a thih le cangka in Sang Ling a sualnak le a palhnak le a ṭhat lonak an chimmi hi khuaruahhar khi si. Cucaah cun ka chim duhmi cu hika zawn ah hin Salai Sang Ling a hawile le a khuami le nih hin Salai Sang Ling hi miṭha, mifel, miding a si ti kha hika hmun in vun chim ka duh i hika a vun ngaitu vialte hna zong nih a hawi le kom zong nih khan Salai Sang Ling kong theih nan duh ah khan cun khuami kan hal u, a hawi le kom le vialte vun hal hna u law a cawlcanghnak a sian kai in nihin ni a nun ah kan liam tak tiang ah hin Salai Sang Ling kong hi ṭha tein hlat u law zei bantuk dirhmun dah dirmi si ti kha fiang tein nan hngalh lai. Nihin ni chan ah a thih cangka in Sang Ling cu sikan ngei lo zuding se ei bantuk in an au. Hi bantuk pingia ngeimi fimnak thiamnak ngeimi nih hin lai lei leithuang bantuk in zuding se in au lai khuang lai ti hi cu a si kho lomi khi puh chom phuah chom in a sual an kawl duh ruangah khan nihin ni chan a thih hnu in vialte sual an photmi hi si a simi si ti te kha hika hmun in tawi tein amah Salai Sang Ling kong he pehtlai in a rianṭuannak siseh a sian kainak kong he pehtlai in siseh hika hmun te hin a tawi tein a vun chim ta ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, Salai Tluang na cungah kan i lawm. Cuti si ahcun atu caan cu khua lei tu hi Caan kan van pek hna lai i khua lei zong ṭha tein an rak lut kho. Khua lei upa hi anmah nih a ṭha a rem an ti ningin caan an van laknak caan si lai i cu an van chim khawh hnu tu ah biahal ding tete zong an chimmi pehpar in biahal ding tete zong a van ṭhat ko a si ahcun kan van hal colh te lai. Siseh khah khua lei caan kan van pek hna. A si ahcun atu caan ah kan fapa Sangling a thihnak kong he pehtlai in a voi hnihnak conference kan tuah lio ah bantukin media lio lei in tuanvo a kan lakpiaktu Pu Al Lian cungah kan i lawm timi kha voikhat van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hi bantukin kan fapa a thih lonak kong he bia kan chim ni ah bia kan chim caan ah a rak kan ngaitu unau vialte nan zate cungah kan i lawm i a dongh tiang te hi kan bia te kha ngeih piak khawhnak te kha caan rak kan pe hram ko. A ruang cu kan fapa hi dothlennak a tuahnak hmun raltuknak ah khan thi selaw hi bantuk zong hin bia kan chim lai lo i a caan zong hi voi khat voi hnih in pek zong a hau lo mi si. I atu cu raltuknak hmun ah thi loin amah rianṭuanṭi hoi sinin a thih tikah hin kannih zong minung kan si bantukin kan ngaihchia i thil a sining paohpaoh kha zeitindah timi kha nihin ni tiangah kawl kan i tim pengmi kha si caah a rak kan ngaitu vialte nih zeitin a si zongah lungsau deuh tein an chim duhmi hi zeidah si timi te tu kha ruatpiak thiam in ngeihpiak ziar kan chim hram ko u ti te kha vun chim than ta ka duhmi si. I kan fapa Sangling hi a kan thih tak i kanmah nih khan zeitin a si zongah tiah nu le pa le u le nau le khuami vialte kha kan i tong i rian ngeitu sinah taingsa kan ṭial ko lai i timi kha bia chahnak kan ngeih bantukin kanmah nih a ṭha tein report ca kha kan ṭial i kan fanu min tein Hakha CDF bia zongah ca cia i meihtu kha Chinland Council ah kan pek hna. I mah ti cun ummi kan chiah khawh khin tlawmpal a rauh ah khan zunthla ni 14 ah khan Pu Sang Salai Sangling a pa nih hin kan inn ah kan i tong tuah lai e tiah a kan au u le nau le vialte kha upa kha kan au a kan au i tulio ahcun atu hi tiah zunglei nih an kan auh ee ti kha an chim. I upa nih an timi cu khuai auhnak ca cu rak kan rel piak tuah u tiah an ti. Auhnak ca hi um lo ee mah hmanh hi mi sin in indirect in Messenger in an kan chimhmi si ti kha si. I ka chim duhmi cu ah hi bantuk hi cu a herh taktakmi hmanh ah thih le lohnak kong a si i Tiyazung nih an kan auh si ahcun ṭha tein ca tein auh ding pe si cu. Macun in nan herh nan baumi Sangling a thil tuahnak kong he pehtlai in thil a theimi, a thih lonak kong he pehtlai in thil a theimi zong kha ratpi u ti ding pei si cu. Tiah tu hi pa hmanh in pek loin hi ti bantukin thil hi an rak tuah ning a si hnga tiah kan ka ruah har i kan ar ko. I kan fanu nih a kan timi cu ka ti ko hna ee mah bantuk te hi cu hi bantuk zong in auh phung a si tiah an kan ti ti an ti. Cu tikah cun kannih nih khan Auh tiang ahcun kal awk a ṭha ti lo kan ti i ruah padap in zeihmanh lungtlian lo le lungsian lo in kan i tim i a thaizing ah cacawn nikhat ni te kha kan rak ra. Kan kun kan rak chuak i lam le sul zong kha kan thei lem lo le mah khin kan kal i khua pakhat ah kan riak. I an hmun kha kan phanh khawh lo tikah khan khua pakhat ah a mui ah khan kan phan i khua pakhat te ah cun kan riak i mah cun in an kan aumi kha na 16 ni suimilam 10 ah bia hi ceih ding a si cang ti kha si tikah kannih nih cun tu ban ka chim cia bantuk hin Sangling a konglam a theimi pawl hna, a naule hna, a hawile hna zong kan auh hna hnga maw kan ti tikah khan an chim lomi cu kan ti ṭhan, kan i laklawh i kanmah te cun in kan va kal i an umnak te cu kan va phan. E kan va phan i mah te khin in anmah lei kanmah lei sihni nu a kan pek nih khan siamah nu nih khan welcome kha a rak kan tuah. E Dinnak ah khan a kan kalpi mah ka te cun kan um i mah cun in kan thil te kha kan i thleng i suimilam 10 le tlawmpal ah khan room cun kan lut. I bia an ceihmi i anmah lei vei pawl tette pawl an chimmi vialte le kanmah lei tette pawl an vun chimmi zong kha ni hnih chung vun chimmi si tikah khan in kan chim khawh lomi kha tampi um lai i keimah nih a punh tein ka ruatmi te deuh te khan in a herh dih ko nain mah tu te khin in ka vun chim te lai. E mah khin room chungah cun kan lut i mah cun in kanmah lei kha kanmah lei kha an kan auh ve. Cun in Cacung Lian i a pa le a nau zong khan ra ve. Cun in kan fapa Sangling i a hawile a nau le a sin rian a ṭuanmi an nu le an pa an auh ve hna. Hi mah cu civil cu kanmah phuhthum cu kan si. Hi cu lio ah cun tia tu ci nu nih bia a rak thokmi cu keimah hi civil lei in tia tu ci ka si. Hi Hakha Council i ralkap nih hin tia tu ci an neih lo ruangah keimah nih hin mah rian hi kemh chih timi kha a rianṭuannak kha fianternak a neih. Cun a ti ṭhanmi cu hihi ralkap le ralkap chungah thil a cangmi si caah khan ralkap le ralkap chungah thil a cangmi si caah ralkap nih khan a ṭha tein ralkap kanmah chung nih khan committee kha bawh ka ti ko lai cu thitkhung yung kha hoih in ceih ding a si. Cucaah cun atu thitkhung yung kan thoihmi hi kanmah lei hi kan si i Hakha CDF i battalion i ummi vialte ralbawi hi kan sawm dih hna, kan telh dih hna. Cunin kanmah lei in president le keimah zong hin kan i tel timi pawl kha a chim. I hika i tayazung ah tatdun tat khongyung an phuihnak ah hin a sullam taktak cu civil mi kha telh khawh si lo. I mah bia kan chimmi zong hi a leng ah chuah khawh si lo. Mah cunin mah piattana zong hi leng a cunglei ah kai awk lo kai khawh si lo. I lungtlin lonak um siah cun hika chung i ralbawi tu nih hin hika zawn kan ceihmi kha a ṭha lo, ka lung a tling lo tiah an ti lawngah bia kha ceih khawh a si. Ti pawl kha mah nih fianternak a tuah. Mah cunin kan tuahmi ah khan inquiry ṭha tein committee kan phuai. Cunin tette ṭha tein kan halmi hna hi minung 22 an si. Mah cunin ṭha tein tawlrel in mah hi kan tuahmi si. Cucaah zongah nanmah lei kan i auhmi hna tu hi cu tiah kan i auhmi hna si timi an rianṭuannak le thil a sining kha cun keimah nih hal duhmi nan um maw tiah ti i keimah kha ka dir cawk. Ka timi cu siah cun tia tu ci mah hi ralkap tet dunpiatna si na ti i ralkap lawng nih secret taktak in ceih ding phun in na chim tikah a hmanmi si. Asiahcun zeiruang ah dah tainsa kan tial kan tialmi report ca hi na cohlan? Mah cun in kanmah zong zeica nan nan kan ah. Mah phun in a si ahcun kanmah zong nan kan telh ding si tung lo timi kha kan ti. Eh, mah cun amah nih a ka leh thanmi cu kannih hi cohlan lo mah bantuk ca chiahmi zong kha cohlan lo timi kan nei lem lo. Cunin nanmah tu kha cu an nu le an pa le nan si caah kan i aumi si bia theih ding timi phun khin in a ti. Mah khin bia ceihnak ah cun a kan luhpi timi te kha bia kha vun chim ta ka duh i i chim ta ṭhan ka duhmi cu hihi an bia hal ning le an tet zong kan halmi hna kha tam tuk ka khan tu chung deuh khin in ka vun chim lai i pakhat tein vun chim than ta ka duhmi cu kanmah lei khin in sihni pakhat a kan chiahpiak mithi pa lei in cung lian sihni pakhat kha an kan chiahpiak cunin phungyung ah a ṭhumi kha minung parkuan si man cun bia ceihnak kan vun thok yan vun thok tikah Za Cung Lian kha zei ruangah timi kha an vun ti i dang an chim kha ka vun chim ti lai lo i Za Cung Lian nih a chimmi cu Sangling le a naule pahnih hi inn an vun ṭheh i cu lio ahcun ka va kal hnawh hna i zei ruang ah dah inn nan ṭheh timi kha ka ti. I mah khin bia kha kan i al. Le a ruang cu mah ka khin thil kan chiahmi um. Mah khin hall chungah khan pacang tun zakhat silai te hna kan chiah timi pawl kha a vun chim hmasa. Mm. Khin in bia kha kan el i sangling nih khan a ka bengh i ka tlu. Ka rel ka tip timh lo in a ka bengh tikah khan ka rel lo i mah kha khan ka tlu. Tiah ti. Ka tlu le ziah na ka bengh maw tiah ka ti lai. Ah na ka bengh ti ka ti lai. Kan bengh. Atu hi bengh lawng kan bengh. Na ngamh si ahcun inn a tangmi hi rak ṭheh rih tiah tiah ti. Nain keimah kha ka kal ti. Ka kal i a hnulei ah ka vun zoh ṭhan tikah khan Sangling nih khan hreitlung in inn kha vamtang kha a a ṭheh i a tuk ti mah khan kan hnulei in pakhat kan a ka tuah sual lai tiah ka ti i amah lio ahcun a kut kha tin a hler lio ah khan si. Mah lio ahcun a tai ah khan pistol kha ka hmuh timi kha ka suchet. Mah cun inn ah khan ka ṭin i tia tu ci nu kha phanwaran kha ka hal ti. Tia tu ci nu na khan phanwaran kha a ka a ka pek a ka cohlan i mah khin ralkap kha dang an um ti lo caah khan thohpu a tlaimi ralkap kha ka au hna i kan kal i tete cunin ka va zoh sangling kha pakhat khat khat thil aa put rih ko caah khan keimah nih khan ah mah hi ti le mah kha mah hlan ah cun an va kal hlan ah a chim dan ah meithal kha lot chih in ka ken a ruang cu a ka ve i cun khuk in a tanglei cu ka kah hrim lai tiah timh in cia in ka kal. Mah khin pakhat khat a putmi kha ka hmuh tikah an sin kha ka va phan i mah cun bia kha kan al pah i mah cun ka kah ti. A zei ah dah ka khen cun voi zeizat dah ka puah i voi zeizat ka kah ti zong kha ka thei ti lo ka lung fiang lo. Ka thin kha phang tuk cang i mah khin ka um i mah cun a hnu ah khan store cu ka char i inn ah ka ṭin ti kha amah nih khan a chimmi si. E a tettet pa nih khan pahnih an sunh an chim ṭhanmi cu zeitin an chim kan ti si cun Wayan an timi pa nih hin keimah hi a hnu ah ka dir. Mah khin bia le Kawl pa nih cun a timi cu Sangling cun Zacung Lian nih meithal in tihin a ching hmasa ti. Mah khin Sangling nih khan a hnu le in pakhat kha hlosia phun khin hnu le a purh ti. A purh le mah khin Zacung Lian nih khin a kah colh ko cang ti. Mah khin in Kawili kha a kah i mah te cun a thi timi kha a chim ve. Cun a naupa pakhat zong khan a chim ve i kan va zoh tikah kan Sangling nih khan pakhat khat kha char selaw tin kha ka lawhter e ti. Wewe hnihnak a chimmi tu nih khan A ka i inn ah a ṭin i ka va hmuh ah hin inn ah rawl a rak ei lio ti si Cung Lian kha. E rawl a rak ei lio i mah ka khan ka va kal le i inn cabuai ah khan pistol a chiahmi kha ka hmuh ee ti kha a tettet le anmah nih ṭhuat i an tuahmi kha si. Cun in ka hin vun chim ṭhan ta ka duhmi cu Sangling a sihmi pa nih siohlet chet a pek a si lah. Zacung Lin a sihmi pa nih siohlet chet a pek ha. Zacung Lian hi a rian te a ṭuan. CDF Hakha Council nih ṭuanvo kan pekmi kawlṭhehnak in ṭuanvo a ngeimi si. I amah Zacung Lian hi mei a va kal tikah Sangling nih a vun benh tikah thah duh sele cu ka khan pakhat tong in va tuah in va thah ko. Asinain a ṭha tein phanwaran a va lak. Macun in amah nih khan a vun rat than tik hmanh ah khan meithal kha mong ṭin cia si ti. Cun in Zacung Lian hi meithal zong a kap bal lomi, ralram zong a kal bal lomi si. I a kahmi hmanh kha zeihmanh kha a thei lo. Ka zawi zeizat ka kah ti zong a thei lo. Mah cun in zei bantuk in dah ka ve a zei ah kan ka khen ti zong kha a thei lo. I cucaah cun amah hi cu Sangling nih khan hiti hin atu ngakchia cun vun ṭheh ṭhan, inn dang hi vun ṭheh ṭhan. A tangmi vun ṭheh rih na ngakchia cun a ti duhnak al ruang cu na vun ṭheh ṭhan siah cun thah in kan thah lai timi kha chim duhnak si ti pawl kha anih nih khan chim. A chim i mah khan anih mah ca cun kanmah pohmah kan upadi pohmah 90 in mah hi cu pawhsah hmuh si. Ca cun pawh yawh hmuh si ko i zeidah kan kan ti lai pawh yawh hmuh si i amah le mah kha runvennak caah khan a tuahmi si ko i a timh ciammam in a kahmi si lo ti kha cheuhle chet a pekmi si. I mah zawn te ahcun zaangfahnak tein keimah ka ruahnak te kha fianter ta ka duh. Asiahcun Ralkap le ralkap datdun piattana a si tiah tiah tuci nu nih a hram a fianternak tuah. A si ahcun mah kha Za Cung Lian a sihmi pa nih a chimmi cu Za Cung Lian hi meithal kah zong a thiam lo, ralram zong a kal bal lo a timi cu meithal kah a thiam lomi pa cu ralkap tinṭan cu ong bak lo tinak si. A fiang bak. Keimah ka hmuh ning mu. Keimah nih ka tungtat ning. Asiahcun meithal kah hmanh a thiam lomi pa cu zeiruang ah dah Sangling le amah kong hi tatdun piatana in phisin chet an pek? Civil in ziah an kalpi khawh lo. Civil in kalpi hna sehlaw kanmah zong kha chimnak nawl zong kha kan ngeih hnga ding kha si. Timi te kha mu a fianter ka duh. Katnak. Cunin a pahnihnak ah khan An chim thanmi cu amah inn hi na ngak cun vun ṭheh rih, atu cu bengh lawng in kan bengh tiah a ti an ti tikah khan annih nih an chim ṭhan tikah khan Sangling le a naule nih khan inn an ṭheh an ti. Anih nih khan Sangling nih inn vun na vun ṭheh ṭhan a si ahcun na ngamh cun vun ṭheh ṭhan tiah a ti timi kha Za Cung Lian he a sihni pi han chimmi bia si hawi. Mah cun ka lung a ka tui tam ngaimi cu hol hi Sangling nih maw a ṭheh anmah nih maw an ṭheh ti zong kan fiang ti lo. Timi te zong kha amah kong te kha hol kong ah khan mu a ṭhehtu kong zong kha vun chim ṭhan ka duh. Cunin hika hin An chim ṭhanmi cu zeitindah an si kan ti cun a hma kong kha meithal in a kahnak a hma kong kha an chim i sibawipa kha an hal. Sibawipa an halmi mi sibawipa nih khan an an kahnak zawn vialte kha a chim dih. Mah cun in a timi cu A lu ah hin thing maw pakhatkhat tungdawl lehnet in va tu hna sehlaw mah kha lo timi kha sibawipa ṭhuat suchet si. I president nih a timi cu amah kha cu motor chung kan chiahnak ah khan ruak kong ruak kuang ah khan a phorh tikah khan Ruak kong ah a khonnak hna si hnga maw? Tim kha a chim. A duhnak cu lam hi a chia i mati cun in motor in kan phorhnak ah khan a lu kha tihin aa khong lai i tikhin a lu aa khonnak ah khan amah kha a lu kha a nemmi si ko lai timi pawl kha a chim duhnak kha si. Bawipa nih a lehmi cu a si hlah mah ka cu ve patin pe ṭha tein nan rak tuam dih cang kha tuam dih khon pe kung chungah nan sanhmi si cu a cang ciami si ti ka si Bawipa nih leh dan kha si. I keimah ka hmuh dan ah kanmah nih a kalmi kan hmuh dan ah cun amah ha kong zong kha a ṭha tein zei kan ti lai hawlpiaknak kha zeitin dah si a hma kong zong kha timi kha halnak zong a um ti lo timi kanmah nih kan hmuh. Mah cun in pathumnak ah ka khan vun chim ṭhan ta ka duhmi cu a si ahcun kan fapa Sangling hi Zacung Lian nih a kah i a thih tikah hin a chimmi nih muka sapalin an khuh ti kha si. Muka sapalin an khuh ti kha si i a si ahcun Sangling a nau le pahnih an tlaih cang hna. An tlaih hna i thonginn ah an khumh colh hna. A si ahcun Zacung Lian cu a va ṭin ta i an inn ah hman a rawl ei. I anmah nih warrant ṭhoh ding in Tiah tu ci nu nih a ming a ka ṭhohpiak a ti. Amah zong nih tiah tu ci nu zong a ming ka ṭhohpiak a ti. I a sinain kah ding in cun kan ti ṭung lo, va tlaih ding in pe kan ti cu tiah ti cang ka kha a fol cang. A fol ciami minung kha ziah ta kha then an tlaih ve lo. Song Lian kha. A inn hman ahcun ziah rawl an eiter. Macunin kan fapa a ruak i angki zong kha sayamah nu nih keimah nih ka phoihter hna le aa tet tuk le nam tein ka ater hna ti. A taktak ahcun thil hi kan thei lo dan kan thei pah ve. Tia zung a kal dan zong kha a taw tin cu kan theih. A i mithi timi a lawng kha zei ruang ah dah namte cun an ah i mei an khangh. A thilpuan cu angki cu. A sining ahcun a thilpuan zong kha a thi hnai zong kha mah khin khangh loin a ṭha tein a lawng kha hmat ngei in bia ceih ah khan ya zung ah khan an chuak ve ding si. Mah phun zong kha zeihmanh an tuah lo tin kha pathumnak chim ka duh. Cunin chim than ka duhmi cu a min cu ka thei lo. A hlan lio ah khin sakhan hung hrawng tuan ding a si rua. A min min kha cu a theimi kan um ko i keimah nih khan ka thei lo. Mah mi pa nih a chimmi cu zeitin dah chim kan ti cun Sangling hi Hakha i a thah ka ti i a cangmi zong kha mah si. Cun kan nau le zong hi amah rung an thi. Ta za bak ka tui te lai. Te ram han pek phu si timi tiang in bia a chim. I an chim thammi cu amah nih mah nih mah nih a chim timi kha cun a sau tuk lai caah khan kan fapa Sangling kong an chim tik ah hin anmah CDF wine chungah a hmunhma ah khan zulh ding phunglam an neihmi vialte a buar dih ti an chim. Zutin zong, aula khuan zong, cunin sipuayi tuahnak kong in siseh, cunin rawlchuannak kong in siseh, tikhinnak kong in siseh, a zei paoh kha a buar dih kan fapa nih khan a buar dih kan chim. Le asiahcun a buar dih ti an chim le a buar dih an ti i keimah zong nih ka timi le a pa zong nih a timi cu ziah kan fapa a nun lio ah hin dan zong nan vun tuk lo. A herh siah cun thong zong nan thlak lo. A herh siah cun taza zong nan cuai lo. A herh siah cun ziah rian zong nan lo kan ti. Atu cu nanmah nan sin ah si i kan fapa te hi nung ve selaw a chim ding cu um ve ko lai dah. Minung cu palhmi a ngei thiammi kan si i a palhnak um kho ve um kho ve men mi si ko. Naten nan chimmi hi kan thei bal mi si lo. An nun lio ah khan mate cun a chim eh, mate cun a chim eh, mate cun um timi kha pakhat khat a hmat ta kha vun tuah u law absent laknak ka vun thei u si law atu nan chimmi vialte kha zei kan ti lai kan cohlan lai kan cohlan cem lai atu cu nanmah sin ah si nanmah nih nan chim tikah khan nanmah nawl kha si ko kan ti cucaah cun chim duhmi cu zei ti si kan ti sah cun fianter ka duhmi cu Sangling kha Zacung Lian nih a thah an ti i a kah an that an ti i Zacung Lian le Sangling nih an kah thatnak kong a sullam kha hawl he aa pehtlaihmi te kha an chim ding si ko. A zei ruang ah dah Sangling a ṭhat lonak kong mekhuan kha khuaisen kha zilam yong pe tuah piak in khi tiang an halmi zong kha ka khuaruahhar. Aa pehtlaih lo tiah ka hmuh. Tiah zong annih cu tiah tu cian si upadi thiam an si tikah an theih ko lai mah kha. Masi masai in kan hmuh. Mah ca cun mah zong kha kanmah nih kan timi cu annih nih cun bia kan ceihmi ṭha tuk ti kha hohmanh phet lai lo tein kan ceih ko ti kha an chim tikah kannih nih cun mate khin kan feeling si. Cucaah cun zeitin si zong ah ka khin hi bantukin an vun chim tikah khan atu nan zapi theih in an kan ngaitu vialte u le nau ram chung ram leng nan dihlak cungah chim ka duhmi cu kan fapa a palhnak kong le a thihnak kong le hi a hlan lio a vun palhnak kong kha zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo tiah kan nih cun kan hmuh. I atu ka vun chim ciami vialte a thihnak in holthehnak kong he a pehtlaihmi zong kha a ṭha tein upadi ningcang tein kan ṭuan ko an ti tikah upadi ningcang in an ṭuan lo tiah kan hmuh. Mah cun zei a si zongah hi tete hi cu a fian kha kan duh. Cun in a donghnak ah chim ṭhan ka duh. Aa pehtlaih dih lomi a va lo ko lai nain tlawmpal te vun chim ve ka duhmi cu Laimi cu kan pu kan pa chan in a simi kha a simi tein a hmanmi kha hmanmi tein a chimmi kan si. Kan pu kan pa chan ah hin mi thah lai nong zong an um. Cunin mi nupi sualpi mi zong an um. Mah cunin thil fir mi zong an um ko. Thil kha a hman ning tein an tuahmi kha mah bak cun kan tuah ti kha chim ding si. Mah ti cun kan tuah ti kha chim ding si ko. Hmanmi tein kan chimmi ah khan an ngaithiam. Cucu kan pu kan pa an rak kal dan si. Cucaah cun meithal aa put ciami mi nih ka kah i ka thin a phang tuk va ti pawl. A thinphan caah a kahmi si va ti pawl. Vialte a si. Ma cunin Chitkhung zung an phuih tikah khan Kawl nih ah Kawl ralkap ka ti ko lai. Sitphung zung an phuihmi zong hi kanmah le cang ahcun kan theih te ko. I pakhat khat ralram ah thil an tuah sual a si ahcun a ṭha tein nohṭan le an kir tikah sitkhung zung ṭha tein an phuai. Atu in sihni pakhat le pakhat veve kha na lak piak bohte kha ṭha tein an phuih i mah nih khan bia an chim thipa an tuah sin cheuh khan pek ve a hmanmi si. I atu cu anmah tein sitkhung zung an phuih tikah khan in a hman ko e a sinain chim duhmi cu question an hal answer an pek tikah khan hika hmun i umnak hmun pakhat te a si ko mi anmah an sakhan chungah thil a cang ko mi sangling a tuahsernak vialte an chim kha anmah a haltu zong nih khan an theih ko mi pi kha question an vun thawh tikah khan thei bal lomi bantuk a hngal lomi bantuk in a chuak cang an theih ciami kha si si ahcun ka bia lo vun kir khan ka duhmi cu siama tluk an theih ko mi kha an rak hal lo dan zong an tat lo atu a thih khon an chim tikah khan khi khi cu kanmah zong nih kan umnak a ṭha ten hi cu an nun lio ah vun chim ve u law cu kanmah zong nih a theihthiamnak kha kan ngei ve ti kha kan rak ti ciami si caah khan nulepa u le nau vialte hna khika lei kan va kalnak kong he an bia ceih ning khan mah nih cun hman tuk tiah an ruah ve ko i sinan kanmah kan hmuh dan te cu mah kha si cucaah cun kanmah nih kan hmuh dan ka vun chim ve mi te kha a rak ngaitu nih khan a hman maw zeitin na si a niam a san te zong kha rak kan ruah piak ve u ti te zong kha donghnak vun chim bu tein ka bia ka dong ter lai lawmhnak tampi ka nei. Se kan i lawm. Pa nih vun Okay, siseh. Eh, ve lo ve lo ve ve siapa zaangfahnak tein ti mah kha vun chim ṭhan ta ka duhmi cu Ka lang. Ve amah kha meithal an kahnak kong te kha vun chim ta ka duh. Zianthong an kahnak mi kha a khun mi kha pali si a pali si. Cunin panga si le pakhat kha cu a ṭhing si le pakhat hi a tharmi si timi kha anmah nih khan zianthong a kahnak mi te kha holh in an charmi kha anmah bia zung khan an vun langhter. E kanmah kha kan fapa a thih khawh khin hmawngtang in khin an va kal ve. An va kal ve le mah khin in inn a lo te hna thihnak hmun te hna zong cu zeidah a va lawh lai tiah kan ti i mah lio ah khan kan khuami kalmi pawl nih khan Zenthong pali te hi an vun charmi si. Mah ca cun hika hi Zenthong hi a khun pahnih ciami pahnih an char. Cunin hi pahnih an char. Ka chim duhmi cu anmah nih an vun langhtermi puahmi kha pali si. Kanmah nih kan hmuhmi he cunin paruk si. Cunin hi tu hi cu an puah lomi original pakking kan ti ko lai cu mah hi pahnih hi kan khuami nih an kal lio an charmi si timi te zong ka vun langhter chih ka duhmi si lawmnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm. A pa nih a van chim te vun chim ve te sailo siapa. Siseh. Aw, hi bantukin Pathian nih caan ṭha a kan pek i ka fa Sangling kongkau ah fianternak kongkau ah tawite chimnak caan ka ngeih caah kaa lawm ngaingai. Zeiruangah ti ahcun hi kong hi Keimah nih theih ka duhmi cu a sining taktak hi fiang lakin Chikkhat te chikkhat te ka pa a hnu deuh kho ning law a hnu deuh tein na van ṭhu thiam hna maw na lang thlu lo e. A hnu deuh te ah. Si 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 awka. Aw se se khatluk hrawng. Ka lang maw? Se a hmailei deuh ah tlawmpal te van fong deuh ṭhan ko nai van hlat deuh. Aw khatluk te khan se ṭha ṭha khatluk khan. Aw te. Aw a si ah caan saupi lak awk a ṭha lai lo caah caan tawite chungah ve chim kaa zuam lai i ka chimmi zong hi zei kan ti lai ka lungfah ruangah i ka chim mawhmi zong ka chim palhmi zong a um khomi si sihmanhsehlaw a ngaitu vialte nih a ngaihzia kha rak ka thiampiak u ti hi nawl kan duhmi hna a si. I atu ah ka naupa nih a rak chim cang i a chimmi sung khin tlawmpal peh ka duhmi cu hiti thil a si tikah hin an tuahmi hi Hika i zung chung i kan ṭhut lio zongah an ti lengmangmi cu taya ning tein thiang tein kan ceihmi a si ko tiah anmah nih cun an ti. I an ceih le ceih lo kha cu anmah leikap a si caah el awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw an ceih lio ah hin Kamlo nih bia a halmi pakhat aw a bia a chimmi lamtuk i driver pa mawṭaw a ngeitu pa kha ka fanu Bawi Cin Ṭial nih mah kha kong kha hal dingin request a tuah i a halter hna. A halter hna tikah kha bantuk kong hna kha cu hal ding a si lo tiah Kamlo nih a phih. Cun a dangdang tete zong hi anmah nih an duh lomi phun a si ahcun Sihni nu, Ṭiatu nu zong nih khin a phih lengmang. Hi kan hmuh tikah ka lung cu a ṭha lo ngaingai. Cun bia hi chim khawh a si lo caah a dai tein ka ngaih ko. Cun an chimmi hi ka ngaih lengmang tikah Za Cung Lian hi anmah nih cun taza kan cuai, Hakha CDF nih Za Cung Lian taza kan cuai tiah an ti. Sihmanhsehlaw taza an cuaimi cu a sualnak kha kawl i hi a sual, hi a palh, cucaah cun hitihin dan kan tat tiah biaceih zung ah cun ti phung a si. Sihmanhsehlaw Za Cung Lian kha sual a palhnak kawl loin amah tu kha an bawmh i ka fapa Sang Ling a sualnak tu kha an kawl i a sualnak an kawlmi hi a zate fonh ahcun 30 hrawng a si i cu 30 hrawng cu hitihin a sual i hitihin a palh caah hitihin kan thah timi kha an langhter timi hi keimah ka hmuh ning a si. Cun Sacung Lian hi taza an cuaimi si loin ka fapa tu kha taza an cuaimi a si timi a fianmi cu Jesuh kha taza an cuai lio ah zung pathum ah tlangbawi sinah an kalpi hmasa. Cun Herod sinah a pahnihnak ah an kalpi, a pathumnak ah Pilat sinah an kalpi, a sual kha an kawl i a sual tiah an ti hnuah an thahmi a si. Cu ve bantukin ka fapa hi a sualnak kha hika i boat a ṭhumi vialte nih an kawl i cun tehte kha an auh hna i a sualnak chimter dingah khan an hal hna i bialam an vahpiak hna i cuticun an chimter hna. Cu ruangah cun mah hihi Zacung Lian kha taza an cuaimi si loin ka fapa Sang Leng hi a thih hnu ah taza an cuaimi si si timi kha keimah nih ka cohlan. A hmaanmi zong a si. Cu ruangah cun cu lawng hmanh si loin ralbawi vialte kha an sawm dih hna i rianṭuantu vialte kha an sawm dih hna. Lungkhat thinkhat tein hihi a sualnak kong an ceih i a sualnak kong chim dingin bialam an vahpiak hna i anmah lei kap in an palhnak lei i a lak ding a si ahcun an phihkanh hna. Cu ruangah cun ka fapa hi diriam tein anmah nih an thah hnuah an di a rian rih lo caah hi ralbawi vialte le kamlo le biaceihtu bawi Farlen pa hi i bawm in an lung di a rian rih lo caah a sa hi an can tiah keimah nih ka hmuhmi si. Cucaah cun hihi kong hi cu a ngaitu vialte, a theitu vialte nih kan ruahpiak u. A simi si lo timi cu kan hmuhmi a si. Bia an ceihmi zong taya zung si loin mataya zung a si. Biaceihtu a chimmi zong hi mataya tu ci si loin mataya tu ci mah a si timi kha keimah nih ka hmuh khawhmi a si. Cucaah cun hi kong ah hin a thei a ngaimi ramchung ramleng a kan ngaitu a kan theitu nulepa ulenau vialte hna ṭha tein ka bia hi ka ngaihpiak u. Hi bantuk mithat lainawng pa kha a phuai a si pawl kha phaisa rak kua lengmang u. Cun Hakha khuami zong nih phaisa hi rak pe lengmang hna u. Tampi in. Cucun an pekmi hna cu zeitin an tuah lai ti ahcun a cheu kha an fir lai i a cheu kha mi lemsawinak caah an hman lai i a cheu kha mi thahnak caah an hman lai timi kha fiang tein ka hmuhmi a si caah hi kong ah hin cun nan tuahmi thil hi kha thil a tuahmi kha Lian le Kam Lo a bawmtu nan si timi kha keimah nih cun ka hmuh khawhmi si. Cucaah cun cu ka thinlung a um khawh lo caah ka thinphun tuk caah ka chimmi a si i a ngaihtu rak ka thiampiak u timi kha chim ka duh tam ka lawm. Seh kan i lawm. Khika zawn te ah khan biahalnak pakhat pahnih te ka van nei tuah lai i cun a dang kha a hnulei deuh ah ka van hal ṭhan te lai. Bia a ummi cu Tayayung chungah an auh hna i sihmanhsehlaw holh hlah u an kan ti, holh hlah u an ti hna timi bia kha a dikmi a si maw? Asiloah an va timi a si hmanh ah kha bia kha a si ko hmanh ah Tayayung a si ruangah biachimtu nih chim sehlaw a dang pawl kha cu holh hlah u, nan holh lai lo, dai tein nan um lai ti an kan timi bantuk phun khi dah a si. Asiloah mataya a taya lomi bantuk phunphai hrimhrim dah a rami kha nannih cu bia ngaih lawng dingah kan i timi hna si, nan holh kho lo ti bantuk in tlawmpal pressure pek le mataya deuh phih pek deuh phunphai in khin a van rami aw aan dah a si kha ka zawn te kha zeitin dah nan hmuh ning a si? Ve lo, siapa mah kha tihin si. A tin adam ah phun in nan nih cun nan holh lai lo ti sin si timi phun ka cu si lo. Hi cu nak cha bel cun an ti mi cu ka chim mi kha si. Ve hika hi tatdun chungah a cangmi thil si caah kanmah lawng nih ceih ding kha si. Hi cucaah cun a lenglei ah khan hi bia zong hi chuahter ngah lo. Cunin a cung zong ah kai khawh si lo. Mah hi a sang cem si cang a ti. Ma cunin bia halnak an tuah dih an tuah lengmang le zei bia kha question kha tam nawn khan vun hal ko cang rua ka ti mah kha khin kan fanu te kha bia chim ding kha hi kan rak thu ve an ti le bia haltu ding kha an ti le mah pakhat kha an thutter i a sullam cu a dang cu ngeih ding kha si ko a dang cu hal khawh kha zong kha pei kan ti lai mah bia ceih chungah khin cun chimnak nawl kha um lo e mah kha nanmah kha bia chimnak nawl kan na pe hna lo dang kha vun rah ti a cian cian tan tan si lo nan an tuah mi kha sama kha si ko kanmah kha bia ceih chung ka cun holhnak nawl kan nei lo amah tu nih khan question hal ding nih sa cun mah tu cu halnak nawl can pek ko. Siseh kai lawm. A dih ko te na chim duh mi. A dih ko dih ko na ka hal. Se atu nai nan van chimmi ah khan Mithi Sangling a pa zong nih a van chimmi ah khan a lungfahnak kha a van langhtermi kha van hmuh a si i anmah Chinland Defense Force nih an ṭialnak ah khan cun Section 49 ningin kan ti lai cu mah khakha taza an cuai, sualnak an phawt. Le cu hlan zongah amah kha ka rak halmi cu hi dan nan tatnak hi first degree murder case maw a si second degree timi kha US term in khan ka rak halmi kha si. Anmah Kawlram, Kawlram term in khan cun final degree le preliminary timi khan a simi kha si. Le ka van chim duhmi cu khaka zawn te ah khan atu i atu i dan an tatnak degree hi first degree a si. A ruang cu a sang bikmi CDF Hakha nih an neih bikmi a sang bikmi kha a si. A sang bikmi degree in an chiah te ko a si. Sanaten a sang bikmi degree cu intention in tuahmi thil kha si. Natein an case, an statement in zoh ah khan cun intention a si lo. Lau le ṭih ruangah van tuah sual ti bantuk kha a si. Khaka zawn te kha amah zong ka rak hal i ka hal duhnak a point kha a ka let thiam lo. Le nizan nai tan ah khan kan u le bia ka hal hna i cu zong cu keimah nih process ka kalpi duhmi behind in ka kal duhmi a phi ṭho ka duhmi te khi a um. Cucu cu hmailei ah herh le ka van chim ve te lai i khaka zawn ah khan nizan nai tan ka halmi ah khan cun US law le Kawlram law le zeilo ai lo lo timi tu khan shinlinnak kha an ka van tuah e ka hal duhmi hna kha an ka van let deuh lo. Natein ka hei hal chap ti hna lo e tutan ah nanmah kan hal duhmi hna cu a sang bikmi dantatnak an an pek ko. Le phung le lam lamtu kha cu ai va dang cio, ramkhat ramkhat ai dang cio i a sang bikmi dantatnak in kan pek ko an ti ruangah hi dantatnak an pek ko mi hi chungkhar mithi leikap in nan lung a tling maw timi te kha van hal ṭhan ta kan van duh ta hna. Anmah case ka cu amah case pehtlai anmah nih an vun chuahmi cu kanmah CDF Hakha nih a sang bik kum hra tiah dan khan vun tatmi a si. Asinain a pa zong tunin ve a nu le zong chungkhat zong hi bantuk dantat hi mi kha va chim ta ko ning law kan chiat kan hruh ruang khan mi kha va thi ve hna seh mi kha harnak tampi va tong hna seh ti kha kan duh piak khi si lo tak cun kum san ti kum nga khi si ko hi bantuk dantat kan timi zong kha anmah nih cun a sang bikmi dantat kan sian ti ko nain taktak ahcun hi bantuk dantat khin in taktak ah a pa nih vun chim duhmi zong kha hmailei chan ah mi that lai nawn hi a foi tuk lai tin kan hmuh. Ka si tein mu. Cun kum hran vun ti kum le zan an vun rel piak lai kum nga si. E mah phun khin a si tikah khan bantuk dantat zong kha kan lungtlin lo caah khin mu. Zeitin si zong ah Chinland Council ah kan kai lai tiah kan timi kha si. Timi kha a pa ruahnak, unau ruahnak, khuami kan ruahnak te kha vun chim ka duh. Aw, atu hi Chinland Council lei ah khan kai ṭhan cu chungkhar lei in cun timhnak nan nei ko tinak a si ti. A si ko, si ko. Mah cucu timhnak nan neihmi cu a si kho ding teh a si lai maw? Ruahchannak um maw? Ruahchannak um maw ti cu ve mah kha anmah zong nih khan kan ve kan theihnak ahcun tin khawh si ko tiah khan in ve kan ruah ko. Anmah zong ṭha tein kan ton hna lai, kan hal hna lai. Bia an chah ning matihin si, matihin si tiah kan ti lai timi kha kan i timhtuahnak cu kan ngei. Cucaah cun zeitin si zong ah Chinland Council cu Supreme Court a si cang i atu kanmah caah cun a sang bikmi si caah khan Chinmi kan bia vialte cu kan tonmi piattana vialte Chinland Council ah khan a dih ding si ko ti ma upadi zong ah khan mi kha kan theih ve ko caah khan kan lungcah ma tiang kha kan kal lai ti kha kan i timhnak si ti kha van chim ka duh. A si si kan alawm. Khaka zawn ah khan a dang zong nih van chap nan duhmi a um maw? Um, keimah nih ka vun chap la mu. Okay. E atu i ni biahalnak kha Zacung Lian hi anmah CDF Hakha nih an ngeihmi phunglam a sang bik in an pekmi hi nan lungtling maw ti kan hal duhmi si rua tiah ka ruah. Si si. E Zacung Lian hi kum hra an pek zongah kum zakhat an pek zongah tedan an pek zongah amak kha a khan kan ni nih kan kan focus mi si lo. Zacung Lian a hnu ah hin tawhtlaitu um ti kha kan ruahmi si caah khan a hnu Zacung Lian a phen i thil ummi kha lang seh ti kha kan duhmi khi si. Zacung Lian kum hra le a vei ah khan kan nih kha kan ruahmi si lo. Atu hi Zacung Lian kut si lo ti hi khuami nih kan ruahmi si. Timh ciammam tein palen suai tein thil an tuahmi si caah hihi cu an hnulei a phen i thil ummi hi lang seh ti kha kan duhmi si. Zacung Lian kha cu zei bantuk an matan zongah kha kanmah nih kan khermi si lo ti te kha toi tein vun le ka duhmi si ka lawm kha. Okay, si. Ṭha ṭha. Khua lei ah khan khua lei kan pa le pahnih nih khan a si khawh a si ahcun a pa zong a pa hmurka te zong kha van theih ka duh i mu. Mipi zong nih theih ah ṭha rua tiah ka ruah i pakhat tein kan van hal ṭhan ta hna lai i khua lei kha. Atu case a ummi kong he pehpar in van chim ta ka duhmi cu online zongah atu bantukin comment tete zong khi kan van zoh pah tikah online biadik nan khiak kho lai lo ti bantuk pawl tete zong khi a um i online in biadik hi kan khiak lai lo, biakhiahnak zong a si lo. Asinain vawlei cungah thil kal ning cu kan theih ko i vawlei cungah online in thil an chimmi paohpaoh kha mipi information an kan pekmi kha a si. Le a thleidang khomi, a tuaktan khomi nih khan kha tete khan zeidah dik a hmaan ti kha kan tuaktan ding kha a si ko timi te kha chim ka duh. Online hi biakhiahnak cu a si lo. Kan voice kan chuahnak tu a si timi te kha vawlei cungah atu ah sandah te pawl an piah le online ah kan hmuh lengmang mi khi mipi kan voice voice pakhat te hi nangmah keimah voice khi zeitluk in dah san a tlaih timi ai fiangmi hna nih an langhter tawnmi a si ko timi te kha ka lak te van tenh ta ka duh. Si ahcun biafiang hal kan duhmi hna ah atu kha Laitlang lei kha an van lo rua ee. An line hna tlau i sing hamo. Laitlang lei kha an line van tla rua. Okay, siseh, cuti si ahcun a hnu ah ka van hal ṭhan te hna lai. Um, atu he an, an, an van luh khawh in khan kha cu van hal ṭhan te ko ning law. Singapore lei in kan unau a simi Ṭial Thawng Ling kha nangmah kha van kan van sawm lai i nangmah nih a ṭha na ti ningin caan van la ta law cu khawh cun an van nangmah caan kan van pek ta nangmah nih caan van la ta ko. Yes, ka lawm kha. Rual bik caan na kan pek e. A hmasa bik ah chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun tuzaan i kan ṭhutmi hi a kan zohtu hna mipi nan sinah chim ka duhmi cu kannih nih kan langhter duhmi hi kan thi i kan lungfak i ti lawng khi si lo. Kan thihnak kong hi zei ruangah dah Chikkhat te, chikkhat te. Coffee. Chikkhat te. Laitlang, Laitlang, a van chuak. Laitlang lei hi an van lut kho ṭhan le bia ka van hal duhmi te kha ka van hal ta la law ta la mu chikkhat te. Laitlang lei hi cu an line hi chim awk ṭha lo le mu. Cucaah cun usa pe in khan van ti ta ko sih. Sorry seh. Seh Laitlang lei ah khan Sangling a pa a si ah tuan deuh an kan chimpiakmi kan pa a si ah a ṭha nan ti si cun van kan let te u law. Cu khawh cun hika i a ṭhumi zong nih hin mah ka biahalnak hi fiang tein a ka let duhmi nan um sin rak ka let te u law ti kha van chim ka duh. Zei ruangah ti cun bia a ban, hi bantukin kan i ruah hna tikah khan online bia kan chah lai ti si loin sanaten zeitin dah a process hi a kal lai timi tu kha keimah nih khan cun ka focus duhmi kha a si i fiang kho hna usih timi kha ka duhmi a si. I nanmah zong nih nan chim duhmi nan lungfahnak a si hitin siseh timi kha nan chim duh ruangah khan online ah khan press nan ṭhutmi kha a si ve ko caah khan timi te kha van chim ka duh. Se van hal ka duhmi cu atu ah thil a cangmi ah hin bia a ummi cu Sangling a thihnak le kahnak hi Hakha CDF kut cungah a um lo. Hakha CDF an si lo timi bia a um. Le khaka zawn ah khan tampi chim ding cu um nain kha a point te kha van langhter ka duh. Le cucaah hika zawn ah nanmah mithi lei chungkhar nih ngaihchiat a tongmi chungkhar nih zeitindah nan hmuh ning a si? Hi, hi thil hi Zacung Lian le Sangling karlak lawng si loin Zacung Lian, Sangling le CDF Hakha ti pathum in khan van la ning law, hi nan lungfahmi hi aho cung ah dah nan lung a fah? Zacung Lian chungkhar lei nih voihnih tiang an rak leng cang hna ti ka theih. Nan khirh hna. I Zacung Lian te chungkhar lei zong nih nihin ni dirhmun caan ah hin lungrethei vansang in an um kho. Zei ruang ah dah an kan cohlan hnga lo? Ti zong in an lungre a thei tuk khomi dirhmun ah tu hi kan ṭhut liopi a si. I voihnih tiang Laimi cu Khrihfa kan si bantukin Laiphung te an rak len hna i nan duh lo tikah hin hi nan duh lomi hi zeidah a ruang a si pakhat nan lungfahmi hi Zacung Lian cungah maw nan lungfah CDF Hakha cungah dah nan lungfah Mah cucu kan i theihfian ahhin next ahoho paoh nih rian hmalak ding ahhin a fiang lai dah tiah ka ruah. Cucaah cun cute ka biahalnak cu nan fiang ko lai dah ti zumhnak ka nei. Tuzaan ah mah te kha thil kan i fian nakhnga ding ca te ah khan nan van kan chimh fian khawh ahcun ka duh ko kai lawm. Keimah nih keimah ka duhmi kha ka von chim ta lai. Mah halnak he pehtlai. Hi kong ah hin Zacung Lian nih a thah timi kha meithal in a kah timi kha kan theihmi a si. Asinain Zacung Lian cung lawngah si loin hi thil hi Zacung Lian nih hin zeitindah a tuah ti tiang lawng si loin thil hi background ah zeidah a um timi fiang tein theih kha kan duh caah hin hi kong ah hin cun kan lung a fahmi hi Hakha CDF rianṭuantu upa cung zongah fiang tein theih i lungtlin lonak kha theih fian kha kan duh caah hi kong ah hin atu i kan chim lengmangmi, kan rel lengmangmi, kan tuah lengmangmi hi a si. Zeiruangah tiah cun an thil tining kan hmuh tikah an thil tining hi pakhat hnu pakhat in an langhter tikah hihi cu lian lawng si dawh a si lo hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun anmah upa hruaitu he Zacung Lian he cung zong ah hin kan lungtling naisai lo timi kha tlawmpal te chim ka duh. Ka lawm. Se se, kai lawm ve. Kha kong ah khan upa lei zong nih nan van peh duhmi, nan chim fian duhmi um lai maw? Ka Za Pum Lian zong a si ah, Lian Za Hmung zong a si ah. Siseh, vei cu Pu Al Bik Lian, vei cu van Bawipa. Hi bantukin mipi kan Chin miphun hmai ah kan fapa Sangling thihnak lonak kong he pehtlai in bia a fiangmi, a hmanmi chim khawhnak caah lam na kan tuahpiak i platform na kan serpiak caah na cungah kan i lawm. Atu i na bia halmi thengte lawng kha tawi tein kan leh lai. Atu i thahnawnnak kan tonnak kong he pehtlai in a fiang tuk komi cu Farlen pal le Zacung Lian timi min hi hman ka duh lo. Hakha CDF chungah rian a ṭuanmi aana a neitu biaceih bawinu nih tlaih dingin order a chuah i Hakha CDF GS nih a va kal hnawh i meithal in a kah i a thi. Cucaah cun nikhat nai ah Juna Mang nih Kamlo president bia a hal lio ah khan nan nawl hna maw a ti le kannih cu a palhmi kan si lo, a thattu kan si lo. Zacung liantu nih a thahmi si, zacung liantu nih a nawl hna ding a si ko. Kannih cu anmah bantukin a ngaihchiami kan si timi kha bia lehnak ah a hmanmi si. Cucaah cun kannih nih amah a dirhmun in kan hmuhmi cu order petu hi Hakha CDF biaceih bawinu order chuahnak nawl a neimi nih tlaih dingin order a chuah i Hakha CDF GS a simi nih a va kal hnawh i a thah. Cucu thahtu cu Zacung Lian a si tiah kan hmu lo. Ana chuahtu hi Hakha CDF bawi, biaceih bawinu si i a thahtu hi Hakha CDF GS pa nih a thah. Cucaah cun a thahtu hi anmah Hakha CDF an si ko timi kha fiang ko in langhter ka duh. Cucaah cun anmah nih an lak riangmang i Hakha CDF GS pa nih a thahmi kha pumpak zacung lian ah an ben i zacung lian tu kha thlang an thong an thlak mi kha a si. Cucaah cun a ngaingai te lo ti ahcun bia ceih ah hin Hakha CDF GS pa tu kha a thahtu a si caah GS sinak Hakha CDF sinak kha Hakha CF nih DF nih phunglam an neihmi le kan Chin miphunpi nih phunglam kan leih ning in Hakha CDF GS a simi le order chuahtu hna kha phunglam ning tein bia an ceih hna awk a si ko timi te kha tui tein langhter ka duh tampi ka lo. Seh, a ṭha tuk kan i lawm. Atu kha Lian Za Hmung nih khan van chim na duh ve maw? Si ka ka hun peh ve lai mu ka ka zawn te kha. Okay. Atu na kan halmi he atu thi lo tak ton na kong ah hin mi ming puan deuh si ko rua tiah ka ruah. Zei ruangah tiah cun ha hi hi Zacung Lian nih Zacung Lian pakhat nih sualnak in tihin a tuahmi si ahcun bia hi a hmanmi kan chim ahcun voikhat kan chimmi kha ai kalh kho lo. Ni hra zong ah mah kha kan chim kho peng lai. Tuah chommi kan chim ahcun zingka kan chimmi le zanlei kan chimmi ai dang peng lai. Mah ti hin si deuh hnga maw kan ti lai. Zei ruangah kan ti ahcun anmah Zacung Lian le Mathipa Sangling bia elnak in thinhunnak i ai tuahmi si ahcun a ka khan a ka i kan fa kan nau a ralkap a domi hna a kha mah tihin kan ton hi kan i timh lomi thil sual kan ton hi ti hi chimh hi an i halh lai ka zum lo. Atu cu mah bia khan chim kho lo i zeitindah zeitindah kan mai bit lai an ti i atu an umtu ning khi kan zoh ahcun Khrihfa lawngte kan si i Pilot siangpahrang pa nih Bawi Jesuh bia cei cei a sualnak hmu lo i a sualnak ah hi hi ka cungah tla ve lai tiah a kut ṭawl bantuk in i ṭawl tiah kan hmuh. Mah khawh cun kan Kawlram tuanbia zeidah um Bu Chuah Aung San an vun thah lio ah khan ka lung u sawn i ka si lo ti zong ah na si ti mah pung mah pan takhin ti mah ca cun ja khuakhan nak in tim ciammam tein tuah lo ahcun hi pawl angki te pawl ai hrukmi zong cu zeirung ah dah men khang i a kan hoi an i tuah sual hi tiang hi cu lungfah si ahcun angki te zong hi ṭha te i i phum satin ruahnak pen ngei lai cu atu cu dihriamnak in pei me an khang i a thilri cu kanmah kan kut thiang seh an ti i pastor nu pakhat nu khan au i nangmah nih rak fim ṭawl an ti tikah hin an thil tuah hi kan zoh tikah cun atu vawlei cungah minthang bikmi IS lungput a pumi bak an si ko ti hi kei ka hmuh ning si. Anmah ṭuanṭimi minung pakhat ti hin si ahcun dawtnak an ngei taktak ahcun a thilri te pawl zong kha a ṭha tein ah hi te hi ai hruk i an i cang sual tiin mah ca cun an thil tuah hi a hram thok in zong in kan dawi kan zoh i hnu in kan zoh i tim ciammam tein hi ka zawn ah hin ah palen ning an i soi cia an i soi cia i an tuahmi si ko timi te kha mah ca cun Zacung Lian pakhat kha cu min an bunh i Zacung Lian a hnu zong ah khan a tun chim Zacung a thahtu hi Zacung Lian si lo timi hi kan lungput si ka lawm ngai. Si, ka lawm. Siatu kha kan pa le hika hin biachimtu lei pathum nih an van chim cang i atu bantuk in online ah an ṭhut hnawhchan zong a si ah zeidah an langhter duhmi timi kha atu zan ah an van langhtermi kha mipi kan fiang ko lai ti zumhnak ka nei. Mah te kha a biapi tukmi a point si. Thil dik kan kawl kan ti tikah kan kawl hnawhchanmi te kha kan chim thiam lo le cun kan chim hnawhmi nih kan i theih lo kha vei a rak poi tukmi a si i tuzaan ah nan chimmi hi a fiang ngai ko tiah zumhnak ka nei. I ṭuanvo latu a simi hna nih kan ṭuanvo a si maw si lo timi tu kha cu anmah cungah ai van ngat ve te dingmi thil pakhat a si. Cuti si ahcun se ka hin Singapore lei kan u Salai Ṭial Ṭial Thawng Ling kha kan van sawm lai mu. Nangmah caan van hmang ta law. Ngei lo kha. Ka lawm ka van chim ve ko lai e. Kan caan zong kha van sau pah cang i tawi khawh chung in chim ko aa zuam le. Le a hmasa bik ah chim ka duhmi cu tu hi a voihnihnak kan ṭhutmi si. Zei ruang dah kan ṭhut ṭhan ti ahcun a hramthawk i kan ṭhut lio ah khan a kan zoh ciami, kan bia a ngai ciami nih cun tampi nan hei theih cangmi kha a si lai i atu hi voihnihnak zei ruang dah kan i nawh ṭhan ti ahcun hi thil a cangmi hi hi meithal kahnak menmen hin a thimi si lo. Hi meithal kahnak a cannak hi zeidah a hnu ah zeidah si, zeidah a cang timi kha kanmah nih kan ruahmi kha mipi zong nih ruat ve tuah u timi kha mipi sinah kan hei langhter duhmi khi si. Minung hi hopaoh a thi kho dihmi kan si, a thi te dingmi lawngte kan si. Kan thih a thi kan thih caah kan thih ruangah ti menmen in hika kan ṭhutmi si lo, hika kan aumi si lo, kan thihnak a kong te hi a hnu ah zeidah um, a phen ah zeidah um, mipi nih atu kan chimmi hi kan ngaihpiak ve tuah u law kan ruahpiak ve tuah u, zeidah a sang zeidah a si timi kha kan hei langhter duhmi si, kan hei chim duhmi si. A pakhatnak bik ah screen share zong ka van tuah te lai. Capa. A pakhatnak bik ah van chim ka duhmi cu nizan ti ni ah Hakha CDF lei nih press conference an tuah i statement zong tampi an chuah. Press conference an tuah hlan ah statement an chuah i Sangling a thihka in thawng an kan thanh in statement an chuahnak in press conference an tuahmi tiang ah khan pehtlaih tein an dawimi nih cun aa kalhnak mi thil kha amah le ningcang tein a kal lonak mi kha tampi nan hmuh khawh cang lai timi zong kha ruahnak ka ngei. Le hika cungah hin vein van char ka duhmi cu zeidah si tiah cun Hakha CDF nih hin phung le zulhphung bylaw anmah nih ṭha tein kan ngei. Kanmah kan ngeihmi phung le lam tein bia kan i ceih, kan i hruai timi kha an chimmi si. Mipi lei caah biaceih bawi zong um, Sipesanya ralkap lei in biaceih bawi zong kan um timi kha an chimmi si. Le phung le lam van ti cangka in law van ti cangka in a fiang cawlhmi cu mizapi caah tlukruannak kha hmaithlak in papek in sermi si timi kha mipi nih kan theih ciami si. Le hi an bylaw an i hruai ning hi a hmaan maw, an zul taktak maw, mizapi caah tlukruannak caah an tuah taktak maw timi te kha tawi tein van langhter ka duh. Le Sipesanya upadi kan tuah, court martial kan tuah i sikhung zung kan phuai i mi minung cu zat in kan phuaih timi kha an cachuahmi zong ah khan nan hmuh cang ko lai. Le hika zawn ah hin anmah nih base an lakmi cu zeidah si tiah cun Chinland Council upadi Khunasekku kha an lakmi si. I Khunasekku i an lakmi cu zeidah si ti cun Chinpi Chinland အတွင်းရှိ ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်များသည် စစ်ဘက်ဆိုင်ရာကျင့်ဝတ်စည်းကမ်းများနှင့် ဥပဒေများကို ချိုးဖောက်လျှင် သက်ဆိုင်ရာကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့က စစ်ခုံရုံးဖွဲ့၍စီစဉ်ရမယ် timi kha makha lak in sikhung zung kha an phoih. Le khika mah tiang an phoihnak ah khan an palh maw ti cu an palhnak um lo. An tuah ding te si. Le hika zawn ah van langhter ka duhmi cu hika an tuahnak ah hin Hakha CDF nih sikhung zung an phoih tikah hin lohthong lohning lohni cekthong upade an ngei maw timi kha van chim chih ka duh. Hika zawn ah hin Hakha CDF nih lohthong lohni cinthong upade kha an ngei lo. An ngei lo nain hika zawn ah hin Chinland Council upade zong ah zeidah um ṭhan ti ahcun Mah khunglung phoih tikah zei bantuk minung dah an i tel lai i zei bantuk minung dah an i tel lai lo timi kha fiang tein an ṭial ṭhan. Chimyo tata madoi se upade ko lai na ya tu ma ho hlen timi kha pakhatnak si. Tesaya a hmuh ding mah hi kan langhter duhmi si. Tesaya a hmuh ding ku dain patten ne tu phit hling. Tayakhan the a si ya thu ning tu phit lim ba a pahnihnak te hi tesaya a hmuh hmuh ding ku dain patten ne tu phit hlin timi te hi van langhter chih ka duhmi si. A ruang cu Sikkhung zung an phoih tikah farlen pakhat cat aa chuah. Kamlo kha a phoih un aa chuah. Le anmah kha a lu bikbik ah an i chuah ṭhan. Le a fawinak in hika zawn te ah van chim ka duhmi cu sangling tlaihnak warrant a chuahtu kha farlen par a si. Cun sangling a thih i meithal in a kah i minute pazeizah dah rauh ka thei lo. An hnu ah a phan colh. A phan colh i ziar na kah ti tiang bia chimtu kha mah a si. Le mah din khan vei muka khuh uh a timi zong kha mah a si. Le kha vialte thil vialte a cangmi vialte kha a hmu dihtu a hmun ah ummi minung kha judge ah an chiah ṭhan. Le a fawinak in chim ahcun annih kha Hakha CDF ah upade thiammi kan um lo an ti zong ah khan lawngah khika hmun i khungjung a phuaih ah khan lawngah aa tel kho dingmi minung si lo. A ruang cu hmunhma ah thihnak hmun ah a ummi a si. A ruang cu thihnak hmun ah a mit nih hmumi warrants a chuahtu minung si. Le aa tel vemi minung si. Le a si kho bikmi cu anih caah a si kho bikmi cu miatmin tette ah auh dingmi minung tu khi rak si. Mah tu kha tuah loin judge ah an chiah ṭhan. Mah ruangah cun tuan deuh ka bia ka kir ṭhan si ahcun upade timi cu mizapi caah tlukruannak kha papek in tuahmi a si komi kha Hakha CDF nih kan phung kan lo kan phung le kan bylaw ṭha tein kan zul an timi kha an zul taktak maw? An phung le an bylaw hi an tuah chommi hi zeitindah mizapi caah tlukruannak a um maw um lo timi kha hika a kan zohmi a kan ngaimi hna nih nanmah tein ṭha tein van i tuak ve tuah u law van ruat ve tuah u law timi te zong kha timi te kha van langhter chih ka duhmi si. Le mah zawn ah khan zeidah ka van peh chih duh ka ti si cun khualei nih a hmunhma i biaceihnak hmun i ummi nih an chimmi kha nan rak theih ciami si. I hika zawn ah hin bik screen share ka van tuah ta lai maw? Screen share van tuah ta ka duhmi um e. Te. Van tuah ta duhmi ti cu zei si ti Lang kho ma? Lang kho maw? Aw, a lang kho, lang kho. Ko ka van mute sual. Okay. Mihi degree in degree si. E mah degree hi ka van rel ti la lo caan a la sual lai i. Hika highlight ka tuahmi te hi ka van rel lai. Highlight ka tuahmi te hi ka van rel lai. Salai Zacung Lian Pikhat di timi hi hika hika ti highlight ka tuahmi hi ka van rel lai. Cidaya le phit to Lekkhung ပွင့်ထွက် ရင်ဘတ်ကြည်ဝင်နှင့် ဦးခေါင်းနှစ်ချက်ကျည်ဝင် ဒဏ်ရာများဖြင့် အခင်းဖြစ်နေရာတွင် သေဆုံးသည်ဖြစ်ကြောင်း ပေါ်လွင်သည်ဖြစ်၍ ဆလိုင်း ဇွန်လျန်သည် ခုခံပိုင်ခွင့် ကျော်လွန်ပြီး အသုံးပြုကြောင်း ပေါ်လွင်သည် Le hika hi ka vun langhter duhmi cu hika hi degree si ruang khan teh a hma kha cidaya le timi kha hika degree ah hin an kan an tialmi si. Le ka vun lan ko lai i ka vun lan ko lai i Tidanya cu mi hi si. A lu ah pistol kuan pahnih an lut i a lu i lutmi hi hika hin pakhat cu 1.7 cm si. A pahnihnak hika zawn te i a lutmi hi 2 cm si. Le a lu ah hin kuan pahnih lut i 2 cm cu kan kutpi tiah khi si. Le ka han a lu i a lu i danya hin zeidah um rih ti cun tungdaw le ne ne a shing ne thi tha daw danya tin an an tial. Doctor ti nih mu. Le 5 cm si a sau hi mu. Ati a kau hi 45 cm si. 5 cm cu hi ka zungthum ka ti la cu kutdong pathum ti a khi si. Le hika zawn te hi langhter ka duhmi si. An biachahnak kha an biachahnak ah khan ka kir than si ahcun meithal kuan pali an lut timi tiang kha le hika a lu hi Miatmin tette kha bia an hal hna cu mu. Miatmin tette kha bia an hal hna i miatmin tette nih zeidah an chim ti cun meithal in voi li kah a kah lio ah na hmu maw? Hmu. Timi tiang kha an chim i ziah mati cun hika a lu ah hin thingtan nin tuknak hi zeidah a si timi kha bia thuk thuk deuh in van hal dingmi kha taya tu ji zong nih har lo le hika i sikkhung yung sungsan sise i a phuai an tuahmi zong nih hin tha tein an tuah lo timi kha langhter ka duhmi si. Le hika zawn hi thingtan in tuknak pi hi vei degree ah khan um lo. Cun ka van peh ko lai e ka van peh ko lai e makhan mah ka van dih khan a dang ah kir te lai. Le mah a lu kha degree ah um lomi si. Le mah ruangah khan hika vei hi ka van ka van lan ta ko lai. Hika hi a tang ah hika Ciwin paoh si i 1 cm si. 1 cm si. 1 cm cu tuan deuh ah ka van langhter cia bantuk kan kut te i hika kan tin zawn tia hrawng khi si. Fawinak cu mu. Van van i fiannak ding ah khan le a luhnak si mi hi. Hi hi a keng lei in a chuahnak si. A chuahnak hi 2 cm si. Le hika hin tha tein an tah pedan zong lang ko. A lang ko lo maw? Hika hin a hma hi zeiti a si timi kha ṭha tein an tah dih. Le hi a hma kong kha kan van kal hlan ah hika hika zawn hi van zoh hmanh law ti a duk dih hi. Hika a keng lei dih. Ahcun a lu ah thingtan in tuknak an ti. Makha Vei, Aung San Suu a phuai an tuahmi pawl nih zei ruangah dah ṭha tein fiang tein hlathlainak an kan tuahpiak lo timi kha biahalnak ka duh. Le macun kuan pali meithal in zunli a kah timi kha anmah chimmi si. I mah ah khan zeidah si ti cun Tette thuatsuchet pawl nih an chimmi cu le anmah a hmunhma i biaceih zung lio i an chimmi cu Zacung Lian nih M4 in a kah timi kha an chimmi si. Le atu nai i a hma ka van langhter ciami ah khan Tunai a hma ka van langhter ciami ah khan an lu i lutmi kuan kha lem ah 2 cm si a luhnak kha mu. I kuan a tang i lutmi kha vei 1 cm si. A chuahnak lei tu kha 2 cm si. Le a tang i lutmi hi si lei nih khika i a hmun i a ummi hna kha sorry si khat te screen share ka van tuah than lai mu. A ruang cu mah kha sesit lio i minung ummi zong kha van langhter chih law ka duh cang ee. Te maw? Hika hi a lang kho maw? A lang ko. Okay. Hika hi siseh hmuh ding pa wen taw leukemia timi hi. Hika hin Doctor C, Doctor Son timi khan um cun nurse ci sung mi hi doctor le an si. Cun CNA lei zong ni tel, anmah Hakha CDF zong ni tel, CDF, CNF, CC member observer zong ni tel, cun family member timi kha si. Maka zawn zei ruang dah ka van langhter duh ti cu anmah Hakha CDF lila zong kha hika hin seisitnak khan an i tel ve ko timi kha mu. Van langhter ka duhmi si. Le anmah lila zong an i tel ko. Le atu an ca kha kan vun zoh si cun a hma umnak pawl kha ṭha tein an langhter dihmi si. Le zei ruangah dah a lu i a kuainak le kuan a luh dan hna anmah zong a lu a kuainak zong kuan a luhnak zong anmah observer anmah Hakha CDF lila zong an i ter ko. Le biaceihnak hmun ah zei ruangah dah a lu i a kuainak mi kong hna kha papek thuk deuh in an kan thlai piak lo, an kan ceih piak lo timi kha van chim ka duhmi si. Mah zawn ah khan ka van peh ṭhan, ka hnulei i ka bia ka van kir ṭhan si ahcun thahnak ah thahnak hmunhma ah warrant a chuahtu lila thahnak hmunhma zongah a hmutu angki zong an thlehnak mi tiang zong mei an an duah a duah dihtu biaceih bawi ah an chiah ṭhan caah khan thil kha langhter dingmi kha hiti in auhsawng bantuk khan huh in hi tiang lawng hi kan hal hna lai, hi tiang lawng hi kan tuah lai timi kha an tuah caah khan hi biaceihnak hi a dik maw dik lo, a dikmi a si kho maw, mizapi caah tlukruannak caah an zul taktak maw timi kha mipi lei a kan zohtu nih nanmah tein van i tuak te u timi kha atu hi ka chim duhmi a si. A ruang cu a lu ah thingtan tuknak kha lo ah an langhter lo. Bia zong an hal hna lo. A keng hrawng i a duk dihmi zong zei kong hmanh an chim lo. Cun pakhat ummi cu biakinn tette an timi hna zong ṭha tein thuk deuh in fiang deuh in van kharhhlai dingmi kha an kharhlai lo. A bia ah zeidah ka chim duh ti cun minung pakhat kha a thi. A thi i zei ruang dah thih tiah bia an hal i a thihnak kong an vun ceih i a chung chiti thi ti. Le mah khan bia an dihter atu hi. Sangling kha thi an ti i Zacung Lian nih meithal in kah i thi timi ah khan an dihter. A ti si cun a chungtlikmi a thimi cu mah hlan ah zeidah ei? A eimi kha ho nih dah chuan? A dinmi ti tah khoika dah a lak? Timi thuk deuh in van hlai dingmi kha annih cu a i thi timi ah khan an kan dihter piak. Zacung Lian nih meithal i Zacung Lian hi kum hra thong kan thlak timi ah khan an kan dihter piak. Zei ruangah dah zeidah a cang a hnu ah zeidah cang timi pawl kha an kan hlathlai piak lo, an kan kharhhlai piak lo. I amana jat ah an chiahmi kha tette miatmin tette ah a si cangmi minung kha jat bak ah an van chiah than ruangah khan si timi kha ka vun langhter duh. Amana bia Mawngba nih mi a tlaihhrem. Mah mi a tlaihhrem i Mawngba i a pa kha biaceihtu si. Mah mi a pa nih taza cu i Mawngba pa khan biaceihtu si. I mah mi te hna caah khan taya hmiahtah hmuh cu um kho hnga maw? Mah ruangah khan ka bia le ka kir ṭhan si cun aho pawl dah an i ter lai timi lohthung lo ni cinthung upadi ah khan siphet saya Taya upade an tuahnak ah khan hodah aa tel lai timi fiang tein an ṭialmi cu a hmun ah a ummi anmah minung he aa rem lomi hei ti bantuk kha mah biaceihnak khan an i tel kho lo tiah fiang tein a ṭial cangmi kha annih nih Chinland Council 79 kha base kan lak i hihi kan ser an ti ko nain phung kan ser an ti ko nain Siphet-sai phungzung an van tuah tikah khan maka zawn i Citthung upadi kha an zul ṭhan lo. Minung an i phuaih dan kha aa tel hnga lo dingmi tu kha biachah biakhiaktu ah an i chiah ṭhan timi kha tlawmpal in van langhter ka duhmi si. Cu ruang cun tuan deuh lio i ka bia khan ka kir ṭhan si cun hihi A voikhatnak kan ṭhut lio i ka bia ka kir ṭhan si cun hihi thil hi amah vei accident an ti nain accident sawsawh si lo. Hihi a phen ah thil um hrimhrim. Mah thil ummi hi zei zeitindah anmah nih frame an chiah ciami cungah an kalpimi si i khi khi a pin lei i ummi thil hi fiang tein kan theih khawhnak ding ahcun Zakhat ti screen share ka van tuah ṭhan ta lai. Ve ka a rel in a rel in rel ahcun ka zah hna lo le maw? Sorry si maw? Screen share screen share na tuah pah lio ah khan maw? Oh. Um, ho ho. A to a lang maw? Oh, ka van. Okay. Au i me ka zawn ti hi van rel ka duh. Uh, Chilean Council he vai paumah hna se he uh, hi ka zawn te 20 zawn hi van ṭial ka duhmi cu Chinpi Chinland tiah hluat cho di Chinpi Chinland i amit song tiah yong phi yue no song api api a yu khang wen ya tiah yong phit di timi he. Api apiat no song api apiat tiah khang wen ya tiah yong phit di. Kha maka zawn ah khan hika khunasekku ah a timi cu te khunasekku hi base lak in ချင်းပြည်အတွင်းကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်များသည်စစ်ဖက်ဆိုင်ရာကျင့်ဝတ်စည်းကမ်းများနှင့်ဥပဒေများကိုချိုးဖောက်လျှင်သက်ဆိုင်ရာကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ကစစ်ခုံရုံးဖွဲ့၍စီစဉ်ရမည်။မကဇော်နဲ့စီစဉ်ရမည်မဟေအပီးအပြက်အတော့နအစီတမီဘျာအပေတီလော Hi ruangah hin atu nai ka van langhter ṭhanmi hnaseh zawn ah khan noksong a pi a piat a yu khan ya taya yung phit di timi kha van char ka duhmi si. Mah ruangah cun Chinland Council lei ah a donghnak bik hi kan bia kong ah hin A yu khan in kan tuahmi hi kanmah Hakha CDF lei zong nih phung kan zul. Mizapi caah tlukruannak ngeih buin bia kan ceihmi si ko tiah an ruah mi a si ahcun Chinland Council lei i kan kaimi hi anmah nih an duh lo dingmi zeihmanh um lo timi te kha van langh chih van langhter chih ka duhmi a si. Mah tu a voikhatnak cu maw kan si rih selaw maw? Good point si. Caan ka ngeih ka van chim ṭhan. Hika zawn i a van halmi hi Lal Lian Bawi nih a van halmi hi teh langhter awk nan neihmi a um maw? A kut hma kong a kut a kut hma kong kha van hal chim lawlaw ṭha hnga ma timi kha van si. Ka ngei ko eh. Ka van langhter lai. A kut hma zong um ko eh, um ko. Vei keimah nih highlight ka duhmi zawn kha a lu i thingtan tuknak pawl kha mu. Ci ci win paoh an timi pawl le vei pawl kha cu um dih ko nain khan hobby ka he a lu si maw? A lu i hihi a lu i luhnak si, hihi thingtan an tuknak si, a ṭang i luhnak si, a keng lei ah kuan a chuahnak si. Mah zawn ah khan a lu i lutmi hi a lu chungah kuan tang ko. I a lu i lutmi hi pistol kuan si tiah zumh a si. Le kanmah zong nih kan zumh. I a ruang cu kan zumhnak nih hi amah Pu Kam Lo lila nih kan Hmawngtlang i bia chimnak ah Cung Lian nih pistol in voi thum a kah tiah a chim. Pistol in a kah ti, M4 in a kah tiah bia chim lo. Le biaceihnak tu ah khan M4 in zunli kah an ti ṭhan. Le hi hi zong hi atu chan ahcun thlan kha vei hlai in zoh khawh si ko. Le a herh ahcun kuan zong hi a lu chungah a tangmi si i zei kuan dah si timi kha kan langhter te ko lai. Le hihi an tuknak mi si mi hi a tanglei in kuan a luhnak mi si M4 si M4 kuan chuahnak si mi hi. Hihi a kut si. Hihi ciwin paoh, cithuat paoh, le khung puin thuat timi kha hihi an vei hika M4 M4 kuan si. A kut zawn cu mah vial kha si. Ka van langhter mah kha sarih sala hnu ah. Mah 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 a kut he a kut he hika zawn si te. Si. Zeitindah mah ten a par a per viar khawh ning a si a kut ah hin. Oh mi hi meithal kahnak an timi kha chim duhmi cu a pum hrawnghrang a pum hrawnghrang ah a si salo ma a pum hrawnghrang kuan pali timi kha mu ka van chim duhmi cu. Si kuan pali timi khi te a kut hi kuan pakhat si. Kuan pakhat kuan pakhat ah zeitindah hi tluk in hin a perh khawh ning si. Oh, mi hi cu M4 kuan nih mi hi cu M4 kuan nih kahnak si an ti ko le. Kuan a luhnak le chuahnak kha mu. Hei hei um ko le kha kuan kuan ruang ah si an ti ko le. Hika hi keng lei chuahnak si a pum ah kuan pahnih kuan pakhat ka ti la cu ala a kut ah kuan pakhat a lu ah kuan pahnih. Cun a lu ah hin thingtan tuknak si. Cun hika zawn te hi hika zawn te hi na vun hmu kho maw hi? Sorry. A hawng zawn ma? Ah, hika zawn te hi Uh, uh. a ro cangmi hi hika zawn zong hi chun ṭhet taw dai ti si hika zawn hi mu. A hawng zong ah hi. Chun ṭhet taw ya ne timi kha si i hika zawn ah hin si si check kha mu. Hika hi neck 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 anterior triangle area left a ti i hika triangle left lai van lang mi ti kha chun ṭhet taw aya phinh chih mi si timi zong kha um mi si a pum ah mu. Mah cucu a suallam cu meithal in kah i kah sual lawng si loin kah hnu zongah khan pakhat khat tein khin va ti rih. Kut va thlak, kut va thlak chih ṭhan rihmi kha langhternak si te. Si si si. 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 Mah bia kha. Mah ka zawn ah khan maw chikkhat te screen nih ka van zei lo la le atu i Okay. Khaka zawn te ah khan atu ah press conference nan tuah tikah nan langhter duhmi cu zeidah a chung thil sining a si timi kha nan langhter duhmi a si. Le meithal kuan kha M4 kuan a si timi le pistol a si timi kha bia a ummi si mu. Cu tikah atu i a lu i kahmi kha pistol a si lai tiah nan ruah. Hi thil hi fiang ko seh ti nan duh a si ahcun mithi lei chungkhar nih mu mah hihi a lu i a kuan hi van zoh ding hi zeitindah nan ruah ning dan a si timi deuh tu khin in hal ko ning law. Si, mah zawn hi cu kuan hi a lu i lutmi hi pistol kuan si timi kha kan zumh bakmi si. A tang i tu hi cu M4 kha si ko. A kut zong kha M4 si. Mah ruang cun minung pakhat lawng nih kahmi si lo timi kha kan ruah. Minung pakhat nih kahmi si hmanh ah khan meithal a phun aa dangmi pahnih in kahmi si timi kha kan zumhmi si. Le Se, ka van hal, ka van hal duhmi cu. Ka van peh la mah zawn ah khan le a lu i kuan a lu chungah khan kuan kha tang ko i. Chinland Council ah kan kai lai i a donghnak bik biadik biahmaan dingthlu lairel kan tuah lai an ti si ahcun kuan hi zeidah si timi zong kha zoh ṭhan khawh si ko timi kha Kanmah kan dirhmun cu ko. Okay, okay. Siseh. A fiang, a ṭha ngai seh zei tiang dah thil a kal lai timi te kha maw? Zei tiang dah nanmah leikap zong in fianternak kha tuah ding in kar nan hlan, nan i timhtuah timi te kha mipi nih kan i fiannak hnga ding caah khan kan van hal chapmi a si. I kan chim bantuk in atu bantuk hi a lenglei i bia a ngai sawsawhmi nih cun a ruah zia zong kan thiam lo ngai kho men. Nain a tuarmi caah cun hi atu bantuk i kan tonmi hi ral va tuk i va thih he khin ai lo hrimhrim lo caah khan case a ummi thil a si ruangah case a simi hi zeidah a si timi kha mithi lei nih khin theihfiang te khi an duhmi khi si ko. Justice pakhat a pahnihnak ah transparency timi te khi fiangfai te khin timi khi an duhmi si ko. Thil hi fiangfai tein an kalpi i an chim ve ko a si ahcun minung timi cu a palh kho ciocio, a thi ding cio hnga kan si ko ruangah khan i ngaihthiamnak timi hi cu next process ah a ra khomi thil hi a si ko. Thil dik thil hmaan tu hi minung nih hin kan duh ciomi a si ko timi te kha keimah ka hmuh ning press a tuahmi hna an biachim hoih her an lungput ka zoh tikah ka van tenh duhmi a si. Cuti si ahcun hika hin kan u Zapum Lian kha ka van sawm lai i Pu Zapum Lian nangmah nih na lung ummi chim dingin caan kan van pek lai. Atu a voi hnihnak biachimnak caan ka vun hmuh ṭhan i ka lawm. A voi khatnak kha biahalmi lehnak ah a si. Ka duhmi tete kha tampi ka vun tenh thiam lo. A hmasa bik ah hi bantukin caan kan ngeih khawhmi hi a sunglawi tuk tiah ka ruah. A ruang cu biahman kha zeitin a chuah khawh lai timi kha kan i zuammi a si ko caah hi mi kan i ruahmi nih hin biahman hi a chuahpi hrimhrim ko lai timi zong kha kan zumh caah hihi caan ṭha tuk si tiah ka ruah. Cun atu zan tuzing bia kan i ruahnak ah a kan zohtu kan Chin miphun kan mipi hna nih na kan theihthiam ding le na kan ruahpiak ding ah a hmasa ah vun nawl ka duh hna. Zan a sau ko cang nai caan zong caan saupi kan hman ko cang nain chim duhmi tete cu a tampi ko natein a tawi khawh chung in chim khawhnak tu ka rak i zuam lai. A ngaih a chiami a thin a hungmi kan si tikah bia kan chim tikah emotion tete tlawmpal aa tel kho. Cucu aa telmi cu a ruah zia na kan thiamnak lai zangfah kan i nawl hna i cun atu zan ah kan chimmi paoh hi kanmah ruahnak si loin le kanmah nih phuahchommi tuahchommi si loin a si bakmi kha kan chimmi a si tikah cucu a si bakmi chung in khin CDF Hakha lei nih conference an tuah lio i an chimmi in siseh cun an statement an chuahmi in siseh vun tuah chun u law zeidah thil hman a si timi kha na kan hmuhpiak ko lai timi kha mipi lei ah nawlpalhnak le vun sawmnak amsa tuah ka duh. A pahnihnak ah Hakha CDF tiah Hakha min kan hman lengmang caah Hakha kan mipi hna nih nan theihnak nan hna a kha kho men. Cucaah cun hi bantuk kan chim lio ah Hakha mipi vialte kan i ti duhmi hna a si lo timi te kha na kan theihthiamnak lai zangfah kan i nawl hna. Hakha CDF tiah min kan hman lengmang lai tikah a kan dawtu Hakha CDF chungah ummi kan hawi le kan kawm kan miphun caah rian a ṭuanmi vialte zong hi bantuk kan hman lio tikah nan hna nih a theihnak ah a kha kho men a ruah zia na kan thiamnak lai zangfah nawl kan duh fawn na. I Hakha CDF nih hi bantuk thil kan vun ton tikah hin Hmongtlang khuami le chungkhat nih zong in kan duh hrimhrim lomi le kan ruah duh lomi, kan ton duh lo bakmi kan vun ton tikah kan lung cu a ṭha hrimhrim lo. Hakha CDF hi Hmongtlang khuami le chungkhar hna nih comment tete ah nan ṭialmi le nan chimmi kan hmuhmi cu Hakha CDF hrawh duh ah rawk seh timi duhmi nih an chimmi le an ṭialmi si hei ti bantuk kha tampi kan hmuh. Hakha CDF hi kan miphun dothlennak caah biatak tein a dir i thisen a chuak i nunnak a pemi hna an si tikah kan upat hna, kan ṭihzah hna, kan dirhpi hna timi zong kha vun chim ka duh. Cun kan fapa kan naupa Sangsang nih founder dirhmun in amah zong nih a rak dirhmi Hakha CDF kha zeitik hmanh ah Hmawngtlang khuami le unau hna nih kan fapa Sangling nih founder dirhmun a rak tuahmi kha zeitik hmanh ah kan hrawh lai lo i kan deuh fawn lai lo i a hrawh ding kan duh hrimhrim lai, kan dirhpi peng lai timi zong kha vun chim chih ka duh. Cun a pahnihnak ah Hakha CDF ah hin kan naupa David le Cungpi zong nih an nunnak an pek cangmi a si. Hi bantukin kan fa kan nau hna nih nunnak miphun le ram ca an peknak mi miphun ca ram kan ṭuannak mi Hmawngtlang khua nih thihnak thisen kan hlutnak mi hi zeitik hmanh ah Hmawngtlang khuami nih kaltak in tehsa pho in zeitik hmanh ah kan um lai lo. Hakha CDF hi kan dirhpi peng lai i kan dirkamh peng lai timi zong kha vun chim ka duh. Mah belte ah vun chim ka duh bikmi cu mah ahcun vun tenh ka duhmi cu kan miphun rianṭuannak kan dothlennak ah a biapi tukmi cu sangsang i a lungput te hi vun tenh chih ka duh. Cucu zei le si kan ti si ahcun sangsang cu Hakha CDF Chinland Defense Force ah a ṭuanmi a si ko natein a lungput cu kan Chin miphunpi lungput hmunkhat tein timi lungput hi a si. Cu bu in Hakha CDF amah nih fongda in a rak dirhmi chung in CNA lei national lei luh ding kha a duh ko natein a dirh ciami thil kha tikhin kaltak in va tuah kha a rem tiin a hmuh lo caah ni ni khat cu kan Chin miphun hmun khat te kan dir ko lai timi lungput neihnak he zei bantukin Hakha CDF nih thang an chiat an ti zongah nihin Hakha CDF nih an thah tiang hi dawtnak nganpi le kan miphun dawtnak le Hakha CDF cungah lungput a hmanmi lungput dirhmun a hmanmi tisa nihnak he a ummi cu lio ahcun hi bantuk hi Hakha CDF nih an rak thah tiang zong hi tisa ngai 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 in a rak um ko timi zong kha chim ka duh i cucaah cun Sang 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 Ling nih a dawt tukmi Hakha CDF le kan nau le hna nih kan fale hna nih thisen in an peknak mi kan miphun caah an thisen chuahnak hi Hmawngtlang khuami le chungkhar hna nih zeitik hmanh ah hrawhhral in kan i timh lai lo i kan doh lai lo i kan tuah lai lo timi kha vun chim ka duh i hi lak ah vun benh ka duhmi cu kan Chin miphun dothlennak chungah a biapimi cu kan Chin miphun kan dihlak national lungthin a kengmi hruaitu tu hi Hakha CDF zong nih kan mitthlam le kan lungthin ah chia hna usih timi kha vun sawm kan duh hna. Hakha CDF lawng si loin kan miphunpi nih pengtlang tiang lawng a pumi ruahnak nainganzi le ṭawlhainzi kha a ngeimi upa pawl kha kan duh hna lo i kan miphunpi chungin national lungput in a ngei khomi upa tu kha zeitindah kan chuah khawh hna lai timi tu kha mipi nih kan i tinh hnga ding kha hi kong ah hin a biapi ngaingai in kan hmuhmi a si i cucu Hakha CDF zong nih cutin Hakha mipi le kan Chin miphun le Hakha CDF Hakha khua chung vialte zong nih kan Chin miphunpi national lungput a neimi upa tu kha zeitindah kan miphun ca kan thim khawh hna lai kan hman khawh hna lai timi tu kha kan i ruah ding ah ka duh. Hi a pahnihnak vun pe ṭhan a dang lei ah vun kal ṭhan ka duhmi cu Sangsang hi a tuanbia cu tampi tunai kha an rak chim ko cang nain tlawmte vun peh ka duh. Hakha CDF nih Sangsang a thih le cangka an thah le cangka tein online kip ah Sangsang ṭhatlonak vialte in khat lak in a kan ti. Cun an statement chung zongah Sangsang ṭhatlonak lawng te le tehte zongah ṭhatlonak vialte Kawl in an chuahpi. Sihmanhsehlaw Hmawngtlang khuami le chungkhar hna nih nihin tiangah Sangsang ṭhatlonak le chiathuhnak hi a va um lai na tein hawi bantukin cun zu a din lai i Hui bantukin ṭhat lonak a tuah lai au khuang lai timi cu kan zum kho bak lomi si. A tuah bal lomi thil zong a si. Natin nuam caan si ca tlangval a si caah a caan caan te ahcun va hmang sehlaw thei lo a si timi zong kha vun chim ka duh. A pa nih Aa bochan tukmi a hawi fapa ṭha pakhat te lawng a neihmi a si ko nain unau bantukin hawikom bantukin pa bantukin aa bochanmi fapa a si. A nu nih ṭa bantukin pa bantukin fa bantukin aa bochanmi a zohṭhami fapa a si. A farle vialte nih An ṭihzah i an upa ti an bia a ngei i an zohṭha tukmi fapa a si. Sangsang nih a nu lei ah he bia an i ruahmi a ropui tukmi bia tiah ka hmuhmi cu ka nu ziah na ka sik bal lo timi hi a si. A nu nih a letmi cu ka fa sik ding na um lo zei cu hme kan sik lai timi hi a si. Cu tluk in innchungkhar ah zumh awk a tlakmi le khuami hna le hawi le kom hmai ah zumh awk a tlakmi nih hi bantukin sual an phawt tikah hin Hmawngtlang khuami le chungkhar hna nih cun kan cohlang hrimhrim lo timi kha vun chim ka duh. I sang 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 ling kha atu nai biahalnak ah ka vun chim ko cang nain vun peh ṭhan ka duhmi. Hakha CDF biaceih bawinu nih tlaihnak nawl kha a chuah i GS nih a va kal hnawh i meithal in a kah i a kah that. Cucu hramhram in an i lak i Zacung Lian sinah an benh. A ngaite ti ahcun tlaihnak nawl, thahnak nawl a chuahtu kha Hakha a kahtu kha Hakha CDF GS a si. Cucaah cun GS sinak mi Hakha CDF GS sinak mi dirhmun kha biatak tein a bia ceih dingah rian kan ngei ko timi kha rian ngeitu hna lei ah bia chim ka duh. Cun sang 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 ling i a thih thong an thah thong kan vun theih tikah hika Indianapolis ka umnak ah Hakha CDF lei supporter le tete hi hawikom tampi ka nei hna. Ka nei hna i a min tu cu ka chim lai lo. Amah zong nih a rak ngaih ko lai caah rak thei te ko seh. Telephone kan i chim i kha thawngpang zeital um maw thawngpang zeidah a um tiah ka hal tikah Cholain sungah tuzing kha an i kah i kanmah lei cu an him i anmah lei ralkap vialte hliamtuar le thilo kan thei kho rih hna lo. Cucu tuzing ah kan tonmi si tiah a ka let. Aw a si maw si tak cu ka theih ṭung lo. Asiahcun atu i thih lonak kong cu ta zeitin dah si tiah ka vun hal tikah ah ama kha maw tiah zei rel lo ngaingai le zeihmanh kei cu vun ruat le zeihmanh vun rel lo taktak in khin amah cu maw Sangling kha maw chim a ngai lomi hawihel zong bia rawl zong ei duh lomi amah duh in a tlong lengmi pa kha maw a rak ka ti. Ah a si maw ka dua ka naupa ama kha keimah Wan ka nau kanmah khuami dakaw a si ka ti. Ah tlawmpal ah khan ka dua atu hi rian ka din rian in ka din lio te si i vei cu kan i chawn ṭhan te lai maw a ka ti le a telephone kha a phih le kan i chawn thai ti lo. Cu hnu in bia kan theimi tete cu online chungah kan hmuhmi tete cu Sangling cu mi zel a si. Zu ding a si. Nungak a nei, a hrokhrawl timi bia kha tampi an chimmi kan hmuh. An supporter president pa zong nih kan tei lai timi bia kha a chim. Tikah zeidah an chim duhmi a si hnga ti kan tei lai timi hi zeidah a chim duhmi a si hnga timi kha ka ruat. I sang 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 ling hi kan thah ko i kanmah nih kan thah ko i a si zongah zacung lian sinah kan ben lai kanmah he kan assign lo i kan tei ko lai timi hi a chim duhnak a phi si hnga maw timi hi atu ah hin ka lung chungah um ngaingai. Cucaah cun sang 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 ling an tha in a thi in Hakha CDF le an supporter Hakha CLDF dirhkamhtu vialte nih an chimmi cu an langhtermi cu sangsang ṭhat lonak le sangsang um, a tuahsermi uh, a ṭhat lonak kong vialte kha phunphun an thiam khawh sungin uh, an phawtzamh. Cu nih cun Hmawngtlang khuami le chungkhar hna nih kan cohlan ning cu kan fapa Sangsang hi a hrokhrol le hrokhrol lo cu kan theih. A dirhmun le a lungput cu kan theih. Cucaah hi bantuk in an tuahmi cu Sang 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 Sangling hi a hrokhrol caah, a ṭhat lo caah, a zel caah kan thah ko timi hi an caṭial le an bia chim le an zeirel lonak nih an langhter ko timi kha kan cohlan bakmi si. Cucaah cun nikhat nai Sangsang Sangling thih hnu in Chuncung khua kah lio ah CDF Hakha chungin kan mi hna nih an kan thihtak i cucu ṭhutpinak an tuah lio ah an lu cungah an tarmi cu Sangling thih lonak kong fianter dingah kan ṭhu lo timi ca an tar. An i lak i ca an tar lawng si lo kan lu cung i kan tarmi hi Nan hmu ko lo maw? Sangling thihnak kongah fehter dingah kan ṭhu lo. Kan miphun le kan ram ca i nunnak a pemi hna ṭhutpinak ca kan ṭhu ti bakin bia an chim. Zeitluk in dah sang sang sangling thih lonak kha zei ah an rak rel lo i an thahmi kha zei ah an i polmi lo i Zei ah chungkhar kha zei a kan rel lo i kan Chin miphun kan mipi vialte kha zei ah a kan rel lo i timi kha Hakha CDF supporter hna i an tlang aunak le an bia chimmi le an tangtar zong in langh fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun kan chim duh bikmi a simi cu nihin tiangah Hakha CDF nih an tuahmi vialte kan zoh tikah Sangsang Sangling hi kanmah nih a ṭhat lo ruangah kan thah ko, kan kan tuahmi a si ko. Cucaah cun hi vialte hi a tuah ruangah kan thahmi a si timi kha online le media kip ah an chimmi hi a si ko timi kha fiang tein an langhtermi a si ko timi kha hika ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun atu zan ah hi vialte kan chimmi bia hi kan ka bia hnu lei ah ka kir a si ahcun A hman lomi bia pakhat hmanh kan chim lo. Kan lak chommi, kan tuah chommi pakhat hmanh kan chim lo. Hakha CDF biacebawi nu nih order a chuahmi le Hakha CDF GS nih sangsang a thahnak kong le an supporter hna nih an bia chimmi le an tuahsernak vialte zohchih in a hmanmi vialte kan Chin miphun vialte nih kan hmuhmi kan theihmi anmah bia chimmi chung in anmah nih an theih komi an thah komi kha hramhram in an lak i zacung lian kut ah an benh timi kha fiang tein hmangtang khuami le chungkhar hna nih kan hmuhmi si. Cucaah cun mi that lainawngtu taktak hi zacung lian kut nih cun a va kah lai na tein zacung lian meithal tlaimi nih cun a va si ko lai nain a thahtu taktak hi Zacung Lian si loin Hakha CDF GS pa le order chuahtu pa le a dang khuakhangtu laireltu vialte hi an i tel ko timi kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Siseh tampi ka lawm a herhmi um si ahcun kan chap ṭhan te lai. Siseh kai kai lawm. Uh, wait, wait, wait. Salai Adam. Si Salai Adam. Okay, kei zong kai lawm ve mah khakha. Keimah lei a aw kha ka van mute lo tikah khan zeidah mipi lei in a aw a si timi kha ka rak thei kho ve lo i next ahcun keimah holh lo caan poah ahcun ka van mute pah ve lengmang cang lai. Um, khaka khan uh, Pu Za Pum Lian kha kan van hal ko lai i mu na bia kong he pehpar in. Na van chim i na, na van chim tikah khan cu hlan zongah khua ka ruahmi tete kha uh, a chuak i hal awk ṭha ko rua tiah ka ruah i kan van hal ko tuah lai tu zan ah. Elo elo. Zapum Lian eh Zapum Lian ka ti sorry. Mithi Sangling hi zu ding le din lo kong te pawl zong ah siseh, a sual le sual lo kong te pawl zong ah siseh, minung timi cu tlangval an si, ralkap an si fawn i mu. Tlawmpal zong cu an va ding pah ko lai, a nuam zong an i nuam ko lai. Asinain a zeidah CDF Hakha nih an ngir cem tiah na ruah? Pakhatnak. A pahnihnak ah maw hal ka duhmi le ka ruahmi cu CDF Hakha nih Sangling hi a sual ko an ti a si ahcun cu hlan tein atu i inn a ṭheh hlan tein a rak cangmi thil ah a sual ko an ti si cun zei ruangah dah mah a sualnak cu uh, zei kan ti lai ralṭha in making decision ralṭha in the right time ah tuah in a tlaih zong an tlaih ko lo. Mu cucucu reverse in phundang in ka van hal duh ṭhanmi cu nan tlaih dingah a sual ko ahcun zei ruangah dah an tlaih lo? Cucucu zei ruangah dah an tlaih lo ka van ti tikah CDF Hakha lei nih tlaih duh lo sawsawh maw si an tlaih ngam lonak a reason anmah lei in an ṭihmi thil tal a um ve maw timi kha mah te cu ka van hal duhmi si i ka van hal duhmi na van fiang nan i van fiang hna ma dak cu cu van ka let tuah law a dang zong nih leh awk ṭha ko nan ti si le pahnih hrawng nih van ka let te tuah u law. Siseh ka lawm van bawipa. Zei ruang ah dah an huat cem timi na bia halnak hmasa kha a chung thilri cu tampi cu kan um lo caah kan thei lai lo. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu Sangsang Sangling cu atu nai ka chim cia bantukin khin anih cu pengtlang dirhmun pengtlang hruainak in ral kan tei lai timi lungput a ngeimi si lo. Ralkap pakhat national in kan dei lai kan dir lawngah kan tei lai timi telephone kan i chon lio hrimhrim ah a ka timi si. Cucaah cun cucu lungput in Hakha CDF chungah a um tikah Hakha CDF hruaitu hna nih khakha lungput kha an cohlang lo caah hi bantukin sang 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 ling cungah in lung an neih ko rua timi hi a pakhatnak ah ka hmuhmi si. Anih cu hmunkhat te ah ral dohṭi ding, hmunkhat te ah umṭi ding timi kha a lungput bak a si. Sihmanhsehlaw voivoi khat in kha vialte Hakha CDF a um ciami an dirh ciami kha vun remh ding kha thil a si thiam lo caah hmailei ahcun a si thiam te ko lai timi ruahchannak he CDF Hakha CDF kha um peng. Cucu lungput he um caah Hakha CDF nih an cohlan lo caah khakha a pakhatnak si tiah ka hmuh. A pahnihnak caah zei ruang ah dah hi bantuk thawngpang an chim i a thih hnu in cu hlan vialte an rak chim ro i an rak tlaih lo an ṭih caah maw timi biahalnak cu an ṭih caah a si lo. Hlan lio ah hin sualnak zong an chim bantuk hin sangsang nih a rak tuah lo caah a si. A rak tuah lo caah a rak tuah lo caah an rak tlaih lo i an phunglam chung i um komi zong kha an zulh lo si loin sangsang tu nih a rak um lo caah tu khan a si i a thih hnu an thah hnu tiin khan a thihmi an thahmi phisinnak caah bia an rak hmanmi tu a si ting kha ka bia lehnak si ka lo. Siseh, biahalnak tun ka van peh ṭhan ta ko lai mu khaka zawn te ah khan dang nih van leh hlan ah. Bia a ummi cu election kan ti ko lai, anmah i thimnak hi zei kan ti lai, anmah rianṭuantu upa hna dihlak nih ṭha tein meeting tuah in election thimnak kha a si. Mi pakhat nih aana in rian kha va ṭhumhmi va thlakmi kha a si lo kan ti lai cu. Kha bantuk dirhmun in khan Sangling kha BG in maw VP in maw kha bantukin a van ṭum tik ah khan mi pakhat nih a rian thlakmi si loin vote in a tlakmi a si tikah amah hi ai rak tuah thiam lo deuh ko tiah nan hmu maw? Pakhatnak. A pahnihnak ah cuti si ahcun hi a tlaknak hi a sual ruangah maw a si, asiloah raltuknak ah hin national lungput hi a rak neih ruangah CDF Hakha a group pi hrimhrim nih mah kha an rak rem ti lo ruangah maw cuticun duhsah tein a tlaknak a si hnga timi te kha verify van tuah bantukin van hal nolh ṭhan kan van duh. Atu kha na chim ciami na bia chungah khan a tling ko in ka hmuh. Anih cu national kha a dirhpi le a duhmi a si tikah Hakha CDF a hawile pawl nih khakha an duh lomi a si tikah khakha aa tel hrimhrim timi cu a lang. Pakhatnak. Tu kha na chim cang. A pahnihnak ah aa langmi cu mi nih an rak duh lo ruangah timi kha si loin Hakha CDF zong nih hin aa langmi cu aho paoh kha a ṭuan in Aho paoh kha ṭuan cio u sih law kalpi cio u sih timi ruahnak he zong hin aan kalpimi si ko lai timi zong kha ka hmuhmi si. Cucaah cun a bik cu anih cu national a dirpi caah national kha Hakha CDF nih an cohlan lo caah khalei ah khan a kan kal a kan kalpi chinchin sual lai timi ruahnak in an ṭhutmi si ko timi kha Hakha CDF annih kha an i thimmi kha mipi ngaingai nih thimmi si loin upa lei lutlai kha upa lei lutlai nih aa thimmi an si caah khan ti kha bantuk in khin an thimnak caah kha bantuk ruah chih in an tuahmi si ko timi kha ka cohlan mi si. Alright, siseh kan i lawm. Cuti si ahcun hika hin Pu Lian Za Hmung ka van sawm ta lai mu. Pu Lian Za Hmung hi biachimnak caan ka van pe rih lo le a donghnak ah amah hi caan ka van pek ta lai. Pu Lian Za Hmung, nangmah caan van si seh law. Ka lawm ka lawm Pu Albik. Ka kan hawile nih khua lei zong in vun chim dih cang i saupi ka vun chim ti lai lo i hika zawn a Na hmai na hmai na hmai a van lang thlu lo ee. Mm. Okay. Kan hawile nih khan an vun chim pah dih ko cang i toi tein ka vun chim cang lai. Mathipa Salai Ngun San Aung nih a vun chimmi bia kha tlawmpal te vun coih hmasa ka duh i sport ah phaisa fangkhat fanghnih na kan pek lawngah maw meithal pali mi kap kan fial lai u ti tiah vun chimmi um i hi zawn zong te kha thil hi a theih ciami le a hngalh ciami um lai timi zong kha ka vun ruah ngai. E hika dirhmun hi kan zoh tikah hin a chel chel ahcun supporter lei bia ka hoi hna kan vun ngaih ahcun Bawi Jesuh hmanh nih mah tuk cawnpiak hna sehlaw an lungtiang duh lomi cu tiang lai lo timi biafang hoi hna hi kan phan i a tam u an supporter hi kan zoh ahcun Bible chim zong a kai balmi an si lai i Pathian bia zong a ṭuan balmi an si ko lai timi hi an bia ka in vun theih vun theih khawh pah si. Peter zong cu Jesuh zultu na si in ti i ka si lo ai pheh zok ko zongah a donghnak ahcun na aw cawi nih phuan ko ti i an aw cawi le an biafang hman ding hi Bible sim kai balmi le Pathian rian ṭuan balmi cun vun si ko lai. I Pathian nih thlaw vun chuah hna le ahcun mipi lung zong an hip kho ko lai. Mipi mipi zong lung zong an thawhter kho ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan hmuhmi cu Pathian thlarau nih a kal takmi hna cu Saul a tuanbia kan theih, Samson a tuanbia kan theih, Pathian nih umpi lo cun ṭhawng ngai. Pathian thlarau nih a kan kalpi ahcun thangchiatnak hoi hna khi kan tong ṭhan i hlawhtlin lonak hoi hna khi kan tong ṭhan tawn. I atu tan ah hin vun langhter rihmi ka duh ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih zong nih 40 le zan 40 za rawl ulh ti cu kan theih peng i a vun rat i ai tong hmasa bik mi cu Satan he ai tong hmasa bik. Satan nih mah tuk a paw ṭam lio ah na khuk bil law vun ka bia law hi vialte kan pek dih lai ti i A bia ai dawh ngai. Mah caah cun atutan i kan naupa Salai Sang Ling a thihnak kong ah hin bia dawh ngaingai in thil hi kan vun theih tawnmi hi tampi. Hika ah hin kan kan i theih hngalhmi supporter pawl hin um i thi lo tan cang kate pakhat pakhat fung kan chanh hna. I khua ah president pa kam lo amah pumpak hrimhrim i phan i khua zong i bia bia ah mah ti hin um kho kan ti bia ruahnak kan tuah cawh. Mah a chimmi le an support a chimmi le thil atu an statement chuah ning hi ai khat dih. Mah caah cun ka timi hna cu ah ziah rule of law nan ngeih ko ahcun phung a bual ahcun ziah sangling hin nan tlaih ko lo. Ah a ṭhawng ve i mah pakhat caah ziah Hakha CDF mah zatpi nih sangling pakhat tlaih khawh lo cu sangling pakhat kan tlaih khawh lo ahcun Min Aung Hlaing cu do kan hau ṭung lo zeitindah kan ti lai ti zong in capo bia bia tak in ka vun ti hna. E amah ka timi pawl hna zong cu an vun ngai lai an i thei ko lai. E a tam u support ah hi kan theih hngalhmi zong an um a theih hngalhmi zong kan um. Mah ca cun hika zawn ah cun ka vun langhter duhmi cu Mathipa Sangling a ruah sul zong ah hin CNA lei zong an ra i a min zong ka vun chim ko lai. Solomon Dun nih Hakha President pa Kamlo cu a nau le va auter hna i bia kan i ruah lai ti Kamlo nih a duh lo. A um lo ka ti ko ti ko. Mah caah cun an statement ah khan a voikhatnak an statement kha kan zoh ahcun hika press conference ah khan kanmah nih kan thahmi si lo zacung dian nih va tuah ko seh an ti. Kanmah zong ngaihchiami kan si ve an ti. An statement ah khan thi lo a tongmi lenkainak hna kan tuah ruangah hi caan hi statement hi kan vun chuah khawh lonak si ti an langhter. I ngaihchiami kan si ve an ti tikah cun ngaihchiami an si ve ko ahcun zei ruangah dah Mathi khua ahcun va kal va kal ca hau i anmah umnak te ngaihchiatnak tu tu ahcun vai hne vai vai hnem hna selaw ṭha deuh lo maw? I ngaihchiatnak ah lenkainak ah an kalpimi hna hi hote dah an si? Hakha i ummi pastor H HBAGS Reverend Dr. Dr. Ngun Thawng Mang tiang aa ṭial. Lungbiak in Saya Ni Cung Thang ai tel. An min ka vun an chim dih ahcun mah vialte kha an i kalpi hna i kan kan kalpi lo an ti ṭhan i an bia chim hi a hmaanmi cu siseh law a dih diam cang lai. Zei in dah kan ti lai, zei zei lei in dah kan ti lai ti ruangah hi mah mah can tiang hi zing an chim le zanlei an chim ai dang ti ai khat ti lo. Mah caah cun Hakha CDF Hakha CDF supporter pawl cu atu lai ka chim cia bang ni Bible siang kai mi zong tam lai an nih cu bia hin thiam tuk an thiam tuk nak ah khan Pathian nih a kan cawnpiak lomi uica thla cam tiang hmanh an thiam chih. Mah tuk khin cawnnak lei an sang. Mah caah cun kan thil tuah hi pakhat hnu pakhat vun i zoh ṭhan tuah u selaw kan kan lung fing fing lai. Atu zong ah khin nizan ti ni zong kha law lei na vun hal hna, bia na vun i ruah hna. Ngai khawh tawk kan vun ngai ve. I a tungtangpi a darappi ka tuah timi zong biakap zong kha kan vun theih pah. Mah cun international law hoi hna kha kan pawl pah hi ka le kan ti pah ka le ka le kan ti pah a si a hman a ṭha ngai. He voksa kan chuah lai ti a sa ka ei lo a din hang long ka ding lai ti ti pawl khi kan tam ngai. Rih hoi. Mah caah cun thil kan tuahmi hi anmah nih cun ning, ning, ning le cang tein kan ti i mumal ngei maw ngei lo maw timi hi kan i tuah pah tuah kan i tuah pah rua lo tiah kan ruahnak zong hi tampi ve. Mah caah cun atu zong ah hin Pathian nih zang a kan fak zang Pathian nih zang a kan fak i Na aw chuak lo. Chuak lo ee. Hnachet hnachet loin khan van chim law ṭha deuh men lai. Hnachet bluetooth ai peh rua lo. Seh, van i siamrem pah sehlaw a donghnak lei ah kan van kal pah hna lai i ka hin a ṭhumi zong hi biachimtu hi pathum pali kan si tikah khan a donghnak zong ah van peh pah ṭhan te ko sehlaw ti. Ka hin Laitlang lei in khan Sangling a pa si ah cun kan pa pakhat deuh zong kha a si ah chimrel duhmi an um si ahcun van chimnak caan van si sehlaw a donghnak lei biachimnak caan van si lai i mah kha caan ka van pek ta hna lai. Mm. Laitlang lei he atu he an van ṭhu lo. Atu kha an um lo ma voi cu Bawipa van Bawipa. Hmm? An um lo ma atu kha? An um lo. An um lo. An um lo. Se, Salai Tluang Zathang in kan van thok lai i Salai Tluang nangmah nih khan a donghnak lei ah na van chim duhmi van chimnak caan van si seh law. Siseh ka lawm. Tuzan caan ah Chin mipi vialte hna nih nihin ni caan ah hi bantukin press conference kan tuah tikah khan anmah CDF Hakha hruaitu lei zong an chim lai, kanmah lei zong kan chim tikah khan zei dah a si timi kha nanmah tu nih khan cuai kha vun thlai cio ko ti kha vun chim ka duhmi si. Hika zawn ah ka vun chim duhmi cu zei thil si ti ahcun kan i fahsak bikmi cu Salai Sang Ling hi a nunnak an lak i an thah lawng si loin a thih hnu ah a min tiang le a min tiang hi hrawh i a tuanbia vialte zong hi chia dihlak in tuah an timhmi hi a hlei in kan lungfak khunmi si. A nunnak an lak pinah a tuanbia vialte a min tiang hi hloh le thah chih an timh ti hi kan hmuh caah hin hihi kan fahsak taktak ti kha pakhatnak vun chim ka duh. Hi hi kong ah vun chim ka duhmi hi zei thil si ti ahcun CDF Hakha nih an rianṭuan hi tlukruannak um lo ti hi zakhat ah zakhat in kan hmuh. Zei ruangah ti ahcun statement an chuahmi zong ah khan siseh Zacung Lian kha ka kalter ti cu ti. Zacung Lian kha a kalter i ka kalter ti tikah cu amah pakhat lawng ka si. Sihmanhsehlaw an hnu i press conference an vun tuah lio i biaceih bawinu nih a vun chim lio ah khan drone team le product team pawl kha kal luh tiah ka thlah hna tiah a ti. I khi zawn ah biahalnak pakhat ummi cu zei si ti ahcun va kal uh tiah a ti i drone team le product le zacung lian kha an va kal tikah an kah tlawmpal bak ah amah biaceih bawinu kha kahnak bak hmunhma ah khan a pha um ve ṭhan. Cu tikah cun hi thahnak kahnak ah hin biaceih bawinu kha thazaang petu le a dirtu hrimhrim aa telmi si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. I an thil tuah hi CDF Hakha hruaitu pawl an thil tuah hi is is bantuk an si tiah keimah cu ka ruah. Zei ruang ah mate cun na ti nan ka ti khawh lai. Sangling cu a nunnak an lak i an thah hnu ah a angki le a thilpuan vialte mei in an khangh hi hihi a dikmi hmanmi si maw? Hihi rianṭuannak hi Muslim ralhrang hmanh hi bantuk hin an tuah lai lo. Cucun hi thil tuahnak kha cu Laimi Chin miphun nih cohlan khawh awk ding thil hrimhrim khi a si lo. An tuah an tomi hi minung thah in an thah lo, saram bantukin an thah hi ti hi hika hmun ah hin Chin mipi vialte zong nih thei u ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. Cucaah cun tlukruannak um lo kan ti tikah nihin ni caan ah biaceih nu a rianṭuan ning te hi tampi hika hmun in kan hmuh khawhmi si. Hakha khuachung ah tenda a lami tete pawl zong an tlaih hna i an tlaih hna i tlawmpal an kalpi hna i an mit kha an huh hna i an kalpi hna i bia an ceih hna an hal hna tikah an duh lo ning in bia an leh hna ahcun an mit an huh hna i thirfung in duk dihlak in an tuk hna ti kha hika mithmuh kuttongh a simi nih an kan chimh. Lai Luai Hmung hna kha cu voi hnih voi thum an tlaih. An tlaih i bia an ceih i a pum vialte nak dihlak an tuk. Cu lawng hlah, an tuk hnu ah khan a motor an tingpiak, a JCB an tingpiak pinah i inn license zong an tingpiak ti kha an ti. Hihi rianṭuannak hi ziah miphun le ram ca dothlennak ka tuah a timi a phuaih si nih hin mipi cungah hin hi tluk tiang in ṭhatlonak hi an tuah ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Tender atu an tlaihmi vialte cazin hi pakhat hnu pakhat ka ngei dih. A ting thong hra leng ting thong hra deng khi an tlaihmi hna si. I an tlaihmi chung i pakhat nih a chimmi cu zei ruangah kanmah lawng nan kan tlaih, a dang te zian nan tlaih ve hna lo ti biaceih bawinu Farlem pan nih dai kan duhmi kan tlaih hna lai, kan duh lomi cu kan tlai hna lai lo ti tikah hi mipi caah rian kan ṭuan an ti ṭung i zei ruangah thleidannak ngei in hi bantukin rian an ṭuan. Cucaah cun hi cu a dik lomi, a fel lomi rianṭuantu bawi hrimhrim an si tikah hika mun in Chin mipi zong nih kan theih hau tiah ka ruah. Hi bantuk a hman lomi, a dik loin rian a ṭuanmi bawi hna hi zeitin kha kan tuah hna lai. Cuacun hi bantuk a dik lomi, a hman lomi rianṭuantu bawi hi cu a rauh hlan ah Hakha CDF chung zong in nan chuah hna lo ahcun Hakha CDF hi saupi nan kal kho lai lo ti hi hika hmun in a vun chim ka duhmi si. An thil tuah le nihin ni chan ah an cawlcangh hi kan zoh tikah CDF Hakha hruaitu a bik in kam lo siseh, biaceih bawinu Farlem par siseh, cun ramleng lei in supporter a tuahmi pawl Henry siseh, Siangkung siseh, Zathang siseh, Zathang siseh, an biachim le an holhrel kan ngaih tikah ziah minung fapi hi tluk in an kan thah ko nain an ka tein ngaihchiatnak pakhat a pe te hmanh tel loin an zei hri thak loin tiin an um hi minung thinlung tal hi an keng hnga maw ti hi hi supporter pawl le kamlo president pa le Farlem par hi hi an min ka chim khawh lomi an pawng ah rianṭuantu an ṭuanṭi hoi hna kha minung thinlung tal hin nan keng hnga maw? Muslim ralhrang hmanh nih hin matihin an kan tuah hnga maw ti hi Hmawtlang khuami nih kan ruahmi si. Cuacun Siangkung hna zong cu atu ah ṭha tein vun chel lan ka duh. Zei ruangah a ca a ṭialmi ah khan Sangling a sualnak le a palhnak hi kan chim ahcun a nu le a pa mi hmai an khap lai lo ti ṭha tein a ca a ṭial. Social screen kan i chiah dih. Ziah khua lei karong lei na va tlun lio ah khan a pawng i ummi miatmin tete nih a chimmi cu ziah ka nau Sangling hi tluk in na temtuarmi na thazang dih in inn le lo na sakmi hi a lang patlang in telephone in ka theihmi ka rak i zum sual le tiah Sangling a kuh i na kuh i na mitthli na thlak hnawh kham kha Siangkung kha na philh cang maw ti zong kha hika hmun in Siangkung ka vun hal ka duhmi si. Cucaah cun a thih hnu ah zeihmanh a chim thiam ti lai lo tiah atu ah Siangkung lawng hi bantuk bia na chim hi cu kan lung a fak, kan ngaih a chia bak. A donghnak chim ka duhmi cu nan rianṭuan ning le nan thil tuah ning hi lungua in cohlan awk aa tlak lomi rianṭuantu ṭhalo nan si caah hin hihi cu Hmawngtlang khuami nih kan cohlang kho hrimhrim lo. Hi Sangling thahnak kong he pehtlai zong in vun chap chih ka duhmi cu zei thil si ti ahcun hihi a kaptu hi pistol kuan si cun a kut in an kah nang mi seh a ṭang i an kah nang mi zong seh M4 si ti si. Cun a tak a duk mi vialte kan nan hmuh dih, a lu i a kuai mi zong kan nan hmuh dih. Cu vialte kha ruak atu i ku upa nih vun chim cang kha a lu a ben dei dei an nawm an ṭem cia mi kha ruak kuang ah aa khonnak a si tiah an lih cu. Kha vialte lih le hrokhrawl in an chimmi vialte kha Chin mipi nih nan hmuh ko nain zei ruangah Hakha dirkamh phun in hruaitu pawl dirkamh phun bia hi zeitin thil nan chim? A keng an tuknak zong a duk, a hngawng zong ka zoh u. Meithal lawng in an kah lo kha an tuk an velh ti cu zakhat ah zakhat in aa theimi si. Cuacun Sangling hi thah sawhsawh hmanh in an thah lo. Saram bantukin an thah ti hi hika hmun in kan hmuhmi si caah kan lung a fak, kan ngaih a chia. ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. Tampi lawmnak ngei caan ka pek caah. Siseh, kan i lawm. Si. Eh, pakhat te maka khan ka vun phil la zangfahnak te nangmah te kha bia hal khawh ka ten sing ha maw? Keimah ma? Oh. Zei bia dah bia na ka hal duhmi? Kam lo hi nan i thei bal maw, phone nan chawn bal maw, zeitin thil si? Phone kan i chawn bal lo. Na theih bal mi si maw? Amah cu aw ka theih ko. Aw, a chawn zong nan i chawn bal lo si ko lo maw? Nan chawn bal lo tiang ni zan ti nih nangmah na post credit ca na ṭial mi te kha kan rel tikah a kam lo cu miding mifel a biachim a holh rel ka ngeih tikah miding mifel a si lai tiah maka khan tampi khin na vun ṭial tikah kam lo hi na theih bal mi zong si lo voikhat te khi bantukin bia a chim nakin khi bantukin na vun tuah tikah khan kam lo hi a sual lo a palh lo a ding ko i Hmawngtlang khua hin nan palh ti maw na chim duhnak si silo kam lo hi a ṭha bak ko i a sual huh du ah maw hi bantukin ca hi na ṭial mi si tete kha vun in hal ta ka duh. Keimah tu na ka hal le se hal ding zong si ve ko. Se minung timi cu vei biachim holh rel in hin minung timi hi cu zakhat ah zakhat kan i tlai kho lo na tein zakhat ah a tlawm bik 50% in 80% hi cu i tlaih khawh si ko i mu. Cun an rianṭuannak ah. Cun zei ruangah ti si ahcun Hakha na ka hal ruangah khan chim hau cu. Chim a haumi cu CDF Hakha cu kan zoh si ahcun nihin ni caan ah CDF pawl hi an thazaang hi an der pah dih ngawt hna. Natein CDF Hakha cu zoh tikah a dirhmun zoh tikah hin an ṭhawng ngai rih mu nihin ni tiangah CDF lakah. Cucaah cun CDF Hakha kha bantuk tungtat tikah khan an rianṭuannak hi cu ralkap dirhmun cu cu an zoh tikah an ṭha ko rih timi khi a fiang. Cu bantuk an ṭhatnak cu an leader a ṭhat ruangah timi kha a fiang. Le kan chim bantuk in minung cu ahohmanh kan fel thlu lo, kan ṭha thlu lo mu. Amah zong ṭha thlu lai lo. Tahchunhnak ah CNA, CNF Pu Zing Cung zong khi mi ṭha tuk si ko cu. Asinain a rianṭuannak ah khin ahohmanh nih a huami nih khan cun huatnak kha an chim ko lai. Natein a rianṭuannak zongah CNA, CNF rianṭuannak zongah tlamtlin lonak zei kan ti lai chuiyun chat tampi um ko lai. Asinain minung sinak in cun Pu Zing Cung cu miṭha a si cu ti khi kan hei theihmi khi si. Kha bantuk in khan kaam lo zong khi mi nih an chimnak ah siseh cu hlan i rian a rak ṭuannak, lecture a ṭuannak te pawl a dirhmun pawl tete an ka chimh i a sining ka hlet ve tikah khan cu hlan a background tein a minung sinak an cun miṭha a si ko. Tu bantukin ṭawlhan yi an ṭuan tikah hin ralkap an van si ve tikah khan a herh caan ahcun ralkap bantukin zei kan ti lai an puarhran deuhnak zong kha a um lai. Kha bantuk kha a phunphun kha a si. Cucaah cun overall in ka zoh tikah a biachim zong ka zoh tikah vei miṭha cu a si ko tiah ka ruah. Natein keimah zong nih na ka hei hal cu ta nizan ah bia ka halmi ah ka lungtlin lomi pakhat a um. A hnu ah vei a herh si le ka chim te lai ka ti natein na ka hal ruangah mu. Keimah nih interview ka tuah hna tik paoh ah hin zeitik hmanh ah zei kan ti lai program a hram ah thawk in a dongh tiang zeitindah ka kalpi lai timi kha program ṭha tein a sisin conclusion ṭha tein tuah ding in khin ka nei dih. Cun biaruahnak ka neih hna tikah khin voikhat ca lawng ah a si bal lo. Kan dothlennak zong khi long time period a kal ding a si caah khan mu. Mah khakha a si i nizan ka hal tik hna zongah khan kap khat lei CDF Hakha a si ah, Zacung Lian a si ah, mithi Sangling kong a si ah, zeitindah hi program hi pakhat le pakhat an i hmuh thiam lai, a chambaumi nih zeitindah an chambaunak hi an i hmuh thiam lai timi hi kei cu ka kawl duhmi a si. A chambaumi nih kan chambaunak i chim hna seh. Mah kha kan i hmuh fian tik lawng ah kan zei lo lai timi kha si i overall in ka zoh ah cun minung cu kan tlamtling lo la si kan chim cu Jesuh Khrih hmanh vailam ah an thah ko cu mu miding mifel hmanh duh lo cang ah khan cun khakha a si i asinain an dinnak an ṭhatnak kha cuai kan thlai tikah vei ralkap an va ṭuan pahnak dirhmun dothlennak straight an nei tuk kha bantuk leader ralkap lei i a ṭuan hnga ding a si lomi hna nih kan ram boruak nih hi bantuk in caan an kan van ser ruangah an va ṭuan tikah an thiam an hngalh lonak zong tampi a um lai. Cu lakah kha bantuk an van ṭuan tikah khan vei a har tukmi dirhmun ah khan an dir. Cucaah cun kha bantuk khan boruak kha ruahpiak dih kha a hau. I kha bantuk ka ruahpiak dih CDF Hakha an cawlcangh ning, an hriamnam, an thazaang te pawl zong ka zoh, khattelei khattelei an i hruainak zong ka zoh tikah khan uh, amah personal pumpak in cun miṭha a si ko timi hi keimah nih cun ka pom. Asinain miṭha kan timi ciocio zong cu kan tlamtlin lonak mi pakhat kan duh lomi um si ahcun kan duh lonak te ahcun kan ziachiatnak te kha a va um tawn ve ko mu. Le minung ciocio a ṭha ko ka ti duhnak. Nate nizan nai tan bia ka halnak zong khan bialam ka bia ka hal hna tikah bialam ka phah piak hna i an chim thiam lo si cun an chim thiam lo ning khan an i palh ve ko. An chim thiam si cun bia kha a phi chuah hna seh ka ti hna. Cucaah cun a voikhatnak bia ka hal tikah nangmah president dirhmun in zeidah hi Sangling le Zacung Lian nih thil an tonnak ah hin uh, zeidah na chambaunak a si timi zeitindah nangmah le nangmah na chambaunak nai hmuh timi kha ka halmi a si. Keimah nih ka halmi kha leadership dirhmun in ka hal. Upadi ni in ka halmi a si lo amah kha mu. Sihmanhsehlaw bia chimmi kha kaa zawn ah khan ka lung a tling lo ngaingaimi cu atu i case ongoing case a si cuahmah lio ruangah ka lung a tling lo ngaingaimi cu zeitluk hmanh in hi bantuk thi le lohnak um ko hmanh sehla leadership a dirhmun in khan aa ka leh ding si ka ti. A chambaunak um lo hmanh ah ai hi Sangling le Zacung Lian nih an tonmi hi cu ka dawt tukmi hna an si, kan bochan tukmi hna an si. Hi bantuk thil an ton lai hi ka duh bak lo, ka siang hna lo. Hi bantuk thil an ton hi uh, keimah president dirhmun in ka chambaunak zong tampi a um ruangah a si ko. Ti bantuk in khin le mithi chungkhar ca zongah nan ngaihchiatnak hnemh ding in platform ka tuah i ka, uh, lam ka phahmi si ka ti lai cu. Khatakhan question kha ka tuah natin anih nih khan kha leadership dirhmun in question ka tuahmi kha upadi lei in ai lak ruangah maw a si ka hal duhnak kha khaka zawn te ah khan cun zei kan ti lai win khan sei a neih duh lo ruang maw si ka thei lo mu Vei a cang ciami kha cu a cangmi a si ko i palhnak chambaunak ka ngei tiin kai hmu lo tiin khan a ti i khaka zawn te ah khan cun kan interview ah khan khaka zawn ah khan cun a vei a ka leh ning dan hi a si deuh lo hi tah timi cu keimah pumpak ruah ning in cun ka ruah. Kha hnu ah khan mah kha ka ṭialmi si mu. A si ko nain overall in thil ka zoh tikah hin dothlennak timi ah hin cun vei dothlennak kan timi chinchin ah hin minung palhnak hi a tam khun i hmuh zong a fawi. Cu lakah ka zoh tikah kam lo cu a minung sinak an cun miṭha a si ko timi kha vei ka langhtermi a si. Kan lehnak zong cu a sau pah rua. Siseh, siseh, ka lawm. Siseh, hika hin uh, Singapore eh Laitlang lei hi an mui a van lang kho ti lo eh. Okay. Uh, Singapore lei eh okay. Kan lo le lu cu an i timh lengmang dan ten an lut ko. Uh, Se an van lang ko he. Eh. Se an vun lang ṭhan cang khah, an lut ṭhan cang. Uh, uh, uh. Ah, an aw an aw da ngai theih lo mah he. Nan aw ai thei lo ee, mah he. Se nan aw nan voice te hi ka hin a lang lo. Send timi zawn ah hin mu. Siseh, kan caan a, a kal deuh sual la van i remh ta hna seh law. Uh, ka hin uh, Pu Zapum Lian tu kha kan van sawm ṭhan lai i nangmah nih na lung ummi te donghnak ah van chimnak si ta sehlaw. Siseh, kaa lawm. Atu a voi thumnak zong cun vun kan sawm ṭhan i tampi kaa lawm. Zei a si zong ah hi bantuk thihlohnak kan ton tikah hin mipi hna cungah a vei cu kan miphun hna cungah laklawhnak le hitihin thil a si deuh hnga maw, hitihin thil a si deuh hnga maw timi hi lung chungah a cam dih lai timi hi cu ka zumh i ka ruat. Cucaah cun hihi thil dik thil hman a chuah khawhnak ding caah cun Pu Za Cung Lian kha ṭha tein an tlaihmi kha Chinland Council ah kan hlui piak hna sehlaw Chinland Council ah ṭha tein a sining taktak in vun chim sehlaw khuami lei le chungkhar lei zong kan lung a tling lai kan cohlan khawh ko lai timi kha kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun nihin ah Hmawngtlang nih kan chimmi le chungkhar lei nih kan chimmi bia vialte hi a hman taktakmi ṭakeh a phihpiat taktak lawngte kha kan chim. Anmah lei nih an vun chimmi hi aa kalh pah lengmangmi lawngte kha tampi kan hmuh khawh hna tikah Hmawngtlang khuami nih kan thiahlonak kong he kan zoh ṭhan tikah hihi cu Zacung Lian nih thahmi kut in cun a thi ko natein Zacung Lian nih thahmi cu a si lo. A hnulei in a thattu hi an um ko. Order chuahtu zong cu biaceih bawinu a si. A thattu zong cu GS a si. Cun a pawngkam zong ah cun tampi an nung. Kun le a tak cungah thil silning kan zoh tikah an zapi tein an si ko timi kha a lang. Cucaah cun Zacung Lian nih thah, a thah ko timi hi Zacung Lian nih thahmi in kan pom lo. Hakha CDF nih a kan thah ko timi hi Hmungtlang kan dirhmun si. Cucu phi hman cu a chuah khawhnak ding caah cun Zacung Lian kha ṭha tein Hakha CDF zong nih chungkhar zong nih Hmungtlang lei chungkhar le khuami hna zong nih kan lungtlinmi cu kan lung a tlinmi cu Chinland Council ah hin ṭha tein chuahpi hna sehlaw ṭha tein amah tein duhsah tein Zacung Lian hi bia hal hna sehlaw bia hman hi a fiang ko lai tiah kan ruahmi a si. Cucaah cun a biapimi cu a phi kan pekmi cu amah pakhat si. I atu nai bia halnak ah na vun halmi hna a hmasa i na halmi hna kha mah te ah khan vun leh ṭhan ve ka duhmi cu Zacung Lian dan an tatmi a sang bik a nem bik kong ah Pu Tluang Za Thang nih an let cang bantukin kan bawi hrimhrim lo. Cucaah kan bawimi cu zeidah kan bawi si ahcun aho taktak dah a si, zeidah thil hman taktak hin nihin tiangah a phi chuah lo. Hi thil hman hi a phi chuak seh timi kha kan buaipi deuhmi si. Kanmah nih cun nanmah Hakha CDF bak nih na kan thah timi kha kan ti ko lo. Kan tinak zong cu a ruang a um. A ruang cu ka chim cia bantukin order chuahtu Hakha CDF nawlngeitu biaceih bawinu a thattu Zacung Lian min ka hmang duh lo. GS nih a thah. Cucaah cun Hakha a order chuahtu zong Hakha CDF, thattu zong Hakha CDF. Cucu kan cohlanmi si. Cucu aa palh bak lomi, tette ṭhoṭha zong a dang a herh ti lomi, anmah nih an chimmi bia chungin a ummi a si ko caah miatmin tete teke teke lawng te khi si cu a dang lei ah kal lo anmah bak kha an si ko timi kha fianter ka duh. Cucaah kan hnulei ka bia donghnak a si caah ka hnulei bia ah ka kir lai. Kan miphun dothlennak ah hin pengtlang lungthin a kengmi hruaitu cu kan ṭuanpi ti hna hlah seh. Thim duh ti hna hlah u. Kan miphun Chin miphun lungthin ruahnak a ngeimi upa tu kan herh cang hna. Cu bantuk nih a kan hruai lawngah kan ral hi kan tei lai i kan ram chungah hin a hmanmi thil kan chuahpi kho lai. Cu lo ahcun a donghnak ah tapung ah kan i chuah dih ko cang lai timi kha a fiang ko. Cucaah cun kan miphun ning tein lungthin a neimi hruaitu kha mipi hna nih kalpi khawh le a phi chuah lakin kalpi ding kha i timh hna usih timi kha kan miphun kan mipi hna sinah vun cah ka duhmi si i cun biadik mahmin a chuahnak ding caah Chinland Council nih ṭha tein biaceih zung ah Zacung Lian kha bia an hal paoh i si ahcun a chimmi kha biahmaan a si lai, biadik a si lai i khakha a donghnak ah kan phi chuak kan lungtling cu a si ko lai timi kha a donghnak ah ka chim duhmi si. Tampi ka lawm. Sorry. A karlak te ah ka tenh ta lai mu. Hika hin comment pakhat nih atu nai ka van chimmi te kha an theihthiam lomi Elbik Lian Za Thang he Lainawng lei luat khawhnak lam sialpiaktu na si ko hih tiah comment a pek i mah khakha media dirhmun in khin kan dirhmun kha an theithiam lo, an tlai kho lo. Kannih nih media kan hei ti ko usih law mu. Media kan ti tikah cun kan ṭhut tikah khin bia a chimtu hna nih bia an chim tikah an sualnak lawng kawl loin tahchunhnak ah atu ah kan ṭhuṭi hna i Sangling a sualnak lawng kawl i purh dah i kherhhlai sawsawh ti i a sual khawh chung sual i bia hei i ruah i hei donghter ti menmen kha tinhmi kha a rak si lo. Zeitiang dah next process tiang ah a kal lai timi kha kan i hmaithlak pengmi, kan ruah chih pengmi thil a si ruangah question ka tuah hna tik zongah khin behind thil a ummi in khin kan tuah lengmang mi kha si i lam kan phah piak kan ti tikah tahchunhnak ah Sangling lei zong a si ah Zacung Lian lei CDF Hakha lei zong a si ah Chinland Council zong an si ah bia kan hal hna tikah chim duhmi cu an rianṭuannak he pehpar in pakhat hnu pakhat in zeitindah mipi hi a chung thil a ummi hi an kan fianh khawh lai tiin bia kan phah piakmi hna, bialam kan sial piakmi hna, fiang deuh in kan chim kho hna seh tiin bia kan halmi hna tu kha a si timi kha ka chim duhmi a si. Kha zawn tu ah khan a ingtu lei nih khan zei kan ti lai a ingtu lei an si ah khan cun a ingtu lei nih beer na kherh khoih eh ti bantuk an i fahsak. A ingtu lo nih an si ahcun na bia hmanh a nem tuk ti bantuk khan thil cu kap hnih in khan a kal lengmang mi kha si ko. Nain kan nih kan rian cu zeitindah bia chimtu nih bia an chim duhmi an phaw ṭho khawh lai timi kha lam kan sialmi kha si timi kha ka van chim duhmi si mu. Siseh, si Singapore lei in kan van sawm lai. Suma khua lei khua lei ra caan na pek hmasa hna ka ti la. Khua Ka van chim ko la. Rita khua lei he eh khua khua lei he khua lei he kan van pek hmasat ko lai aw. Sile khua lei he. Khua siseh khua khua lei khua lei tu caan kan van pek lai. Aw a si. Eh caan nan ka pek i ka lawm. Hihi thil kan vun chimmi hi Hakha CDF hi rawk seh, pui dih seh ti hi kan saduhthahmi a si hrimhrim lo. Zeiruangah tiah cun ka fapa Sang Ling nih a rak dirhmi a si caah a kuai ding hrimhrim cu ka siang lo. Sihmanhsehlaw hi kong ah hin thil a sining te kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Ka fapa nih a ka chimhmi kha ka vun chim lai. Amah hi i thimnak an tuah tik ah hin Senthang le Mi-e le Zokhua le Hakha tiin an i fonh i kha an i fonh tikah khin cun ka fapa Sang Ling hi voi hnih tiang a chuak i upa a lu tlai a rak si. I asinain a tawinak in ka vun chim lai. Kam lo a vun luh hnu ah hin ka fapa nih a ka chimhmi cu kam lo hi a ti. Ningzah hrimhrim a thei lo ti. Nainganzi a tuah ko i keimah theihhngan bak ah khin a tuah ko a ti. Ṭhutdan hi amah co ding hrimhrim ah khan hitihin thil a tuah ti. Senthang kha Bu li in mee sanh tikah cun amah Sang Ling kha a chuakmi a si. Sihmanhsehlaw amah bu li kha si loin Senthang tu kha nawlngeihnak anmah dang tein a pek hna ti. Cu lawng si loin Hakha kha hruaitu cu kanmah Hakha mi si ding in tiah a tawlrel ti. Cu lawng si loin Zokhua hi anmah Zokhua chungah khan thil ṭha kha a tuahpiak hna i atu zongah a ummi cu Kamlo lam tiah an ti i lungdawnh ṭha tein amah min in an tuahmi a si. Kha thil ṭha a tuahpiak hna tikah cun an thinlung kha Zokhua kha a tlaih dih cang hna. Cun Hakha zong kha a tlaih dih hna i e biafiang cu ka thei lo nain mi e tu hi cu a sawm kho hna lo tiah ka theih. Cucu a fiang lomi si. Ka theihmi lawnglawng a si ve. Kha tikah khan a voi thumnak i thimnak an tuah tikah khan cun zei kan ti lai duh uh ka ṭha ah khan a tla. Cu cun thimnak hi an vun tuah ṭhan tikah cun amah kha a taw ne bik ah khan ṭatta sawsawh ah a tla. Hi kong ah hin a hawile nih an ka chimhmi cu ziah mah hihi ṭha kam lo bantukin nazi hi na tuah ve lo tiah an ti tikah kan ti tikah a khi bantuk tuah khi cu kei cu ka duhmi si lo. Ṭhutdan zong hi ka duhmi si lo. I a duhmi kha nih khan an duhnak in va tuah ko hna seh. Kei cu a dik a hmaanmi tein nanganzi va tuah i keimah hi ka duh deuh hna seh tiah ti phun khi cu ka lungput zong si lo i ka duhmi zong a si lo tiah a ti. Kha caah khan hi kong ah hin an huat theu lai timi hi ka ruahmi si. Pakhatnak cun an chim cang le chim cang lo ka thei lo. Media nih a langhtermi pakhat ahcun phaisa audit an, nan tuah, an tuah i nan langhter khawh lomi hi nan langhter khawh lomi hi kan au cang lai tiah a ti hna ti si. Kha ruangah hin a si ṭheo lai tiah an huat hi a si ṭheo lai tiah ka ruahmi a si i ka hmuh khawhmi a si. Cu ruangah cun cucu tawi tein chim ka duh. Ka nau, ka nau le nih kaa khat te chim an duh ve, van chim ta hna seh law. Siseh, siseh. Oh. Zeitin si zong ah khan lungsau tein ka hin kan media zong kan pu Albik zong rethei thabat tein can nan vun kan pek ngaitu zong nih nan vun kan ngeihmi kan hmuh tikah khan kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia te zong kha vun chim than ta ka duh ko. I amah kha chim ka duhmi cu zei si kan ti siah cun atu kuan kong te kha tlawmpal te a theimi nih an chimnak ahcun ka vun langhtermi kha cikhun pahnih le a puak lomi pahnih kha a si. Mah tikah khan a theimi nih meithal le a theimi nih khan ci sin tikah khan meithal pakhat in pahnih kha a tla kho lai maw timi kha a si. A sullam an chim duhmi cu meithal pahnih a si ko ti kha puah lomi pahnih nih khan a langhter ko timi khin kannih nih cu kan ruat. Mah tong kha vun chim chih ka duh. Cunin atu i Voikhat a thih i lio ah a nu le pa zong khan rak tlun a ruak te kha kan kalter cang i macun a hnu ah khan pastor te hen an ra. Pastor te he an ra i pastor te he an rat lio ah khan kan fale nih khan zeidah nan rak ti tiah an ti i mah khin in President Kamlo nih khan keimah nih ka sawm hna tiah a kan ti an ti. I pastor pawl zong kha an ṭhu ko, anmah zong kan ṭhu le an ratnak kong kha an chim lo. Cun in kannih kha a pa nih khan a rak kan auhter i kanmah chung le upa vialte khin kan ṭhu i bia kha kan i zeidah an rak ti hnga timi kha kan ti. Zeitin a si zongah tihin khual an si le zeihmanh an chim lo zongah khan thaizing tu hi cu nan ei khawh tein zingrawl nan ei khawh tein nan kal te lai nan kir te lai ee tiah khin in kan ti hna. Lai timi kha si le mah kha keimah bia a vorhtu hna a chimtu kha keimah ka si. E pastor pa kha ka chimh. E amah kam lo zong ka ṭhu ve ko. Kha zeitin si zong ah thaizing cu ei khawh in nan kal te lai tiah ka ti hna. Cu lio cun pastor pa nih a rak kan letmi cu a kanmah hi kan ratnak kong kha kan chim rih lo le si zeitin si zong ah hika te ah hin thlan te zong ah thla kan va cam lai i cunin kanmah zong nih khan vok te kan cawk lai i thlacamnak te kan tuah lai tiah a ti. E mah khan in a chimmi bia kha kan ngeih tikah khan a zeitin si zongah remnak kan ser lai cunin a zeitin si zongah kan palh ko hi tacun si hi tiah thil pawl kha a chim ṭheo lai tiah a ruatmi zong khin kan ruat. Kanmah kan va ruah bia zong cu si lai i natein a bia kha zeihmanh tuah lo pin zeihmanh aa fiang lomi thlacamnak kan tuah lai i rawl ei khawh ten kan ṭin ko lai timi kha mah kha cu siapa phundang ruah hlah. Kan kong kan lam zong hi zeihmanh a fiangmi um lo. Mah caah cun thlacamnak tuah in sathi luanh kan timi cu na theih bantuk kan Laiphung ahcun remnak lawng sathi luanh khawh a si. Mah caah cun hi bantukin na vun chimmi cu zeitin si zong aa tuah thiam lai lo ee tiah khin kan ti. Mah zong nih cun mah khua cun kan duhnak cu mah cu siah timi zong kan chim ve ti lo. An duhnak cu remnak kan tuah ding um lo, zeihmanh um lo tipi pawl zong kan ruah ca si lai cu. I thlacam thlan tu ah khan anmah khan va kal le i khawh tu khin in anmah pastor pawl kha an kal ve i president kam lo le a nau le tu kha ei ta lo in cawngthia khan an va lan. I cun in ka chim duh cu zei si kan ti set cun cawngthia zong an rat tikah khan tupa i kan siapa na kan halmi kha voi hnih tiang an ra cang le khualen in an khirh hna ee timi zong kha a hmangmi si. A ruang cu kan fapa palh ko ee, kan fapa palh ko ee timi phunpung san lawngte khin bia an chim tikah khan zeihmanh bia a fiang lomi kha nan fapa palh ruangah tiah ngaihthiamnak kha aa cohlang thiam lo kan ti ruangah khan an kir ṭhanmi si timi zong kha zapi theih in fianter tu ta ka duhmi si. I tupa i ka bia kha ka vun chimh duh bikmi cu atu i hramthok i holh ṭhehnak kong i atu khawh in na vun ṭheh atu cu bengh lawng in kan bengh tu kha na vun ṭheh ṭhan si ahcun na vun ṭheh na ngamh cu vun ṭheh ṭhan tiah a ti timi pawl. Ma tikah khan Sangling te nih maw holh hi an ṭheh, Zacung Lian te nih maw holh hi an ṭheh timi khan bia fiang ti lo. Cunin pahnihnak ah atu i vei hma la rung dai ya he ka tupa nih a vun piahmi vialte kha zeitin si zong ah mah zong kha a fiang lomi kha si. Cunin vial kan vun langhtermi kha lomi kha a si i cun meithal kong zong kha rung vialte kha chim dih cang. Cunin kanmah nih Hawngtlang nih kan va kal i thil a hmun ah an va charmi te kha mah zong kha a khuan pahnih si cunin a khuan lo kha puah lomi pahnih si timi pawl kha kan vun langhter bikmi kha si. Hi tu i ka khin Pu Pum Lian zong nih a vun chim cang, cun a pa zong nih a vun chim cang. Ka hin a taktak lo ti ahcun Zacung Lian nih hin a kah an ti i Zacung Lian hi kan ca kum zakhat zong thong va thla hna sehlaw kan ca ṭhatnak zeihmanh um lo, kan i miatnak zong um lo, kan theih ve ko. I an thil tuahmi te kha, an thil tuah dan te kha a hramthawk in in Yuyu ta ta kawl holh vun i hlan u selaw yuyu ta ta tein pakhat bia khin vun kal selaw bia pakhat in vun kal selaw mah tiang zeitin hmanh kan chim ti lai lo. Sinain nan pakhat in ti pakhat in an chim than lengmang le mah tikah khan kan lung kha kan tuai. Cucun kan fapa thihnak kong hi kan ruah ning vialte cu an chim cio cang khah. Mah ca cun hi bantuk hin thiang tein kan cohlan khawh lonak a ruang cu a si ee timi te zong kha ka hin keimah na vun nolh than ta ka duh mi si ka lawm ngai te. Se a ṭha tuk ṭha tuk a van fiang tuk na van chimmi kha. Hika hin Lian Lian Za Hmung kha ka van sawm ṭhan lai. A donghnak ah Singapore lei kha donghnak lei ah Salai Ṭial Thawng Ling kha a donghnak ah a zici cemmi puai ah kan van chiah te lai. Okay. Ah, zia na aw hi a chuah ṭung lo ma hi? Zeitindah si hnga? Na aw he chuak lo he na aw he kan thei kho bak lo. Zeitindah na connection a um ning dan si? Na aw chuah na aw na chuah khawh lo ahcun A hnu ah a hnu ah kan van ti ṭhan te lai. Chuak law na chuak la le a thar in van lut ṭhan te tuah. Mah khan earbud lo khan van lut te tuah law. Si, Singapore lei in hika hin kan u Ṭial Thawng Ṭial Thawng Ling kha kan van sawm ko lai. Aw, ka hin anih a aw van ṭha deuh lo ee. Siseh, sicun donghnak donghnak lei bantuk in ka van chim cang ko lai. Mi donghnak van si cang ko seh. A dongh a donghnak ah hika hin bia ngaitu zong nih kan theih lo sual ah introduce nak a donghnak ah ka van tuah ṭhan tuah lai. Vei ka hin Salai Ṭial Thawng Ling he engineering si le a u zong he amah a u lila zong he law a si ve ko timi te kha van theihternak tawite van tuah ta ka van duh ta mu. Siseh kha caan nangmah kan van pek. Ka lawm. A hramthawk lio bik i a voikhatnak press conference kan rak ṭhut lio i ka chimmi ka bia te khan van kir ṭhan ta ka duh. Le mah lio ah khan kam lo le an vice chairman pa kha Hmawngtlang lei an phan anmah upa lawng kha ka hei chim ko lai CDF tampi zong cu an phan ko. I kam lo bia a bia ning tein khan mah lio khan ka chim cang. Sangling hi atu hi chungkhat lei hi nan thih lo lio thih lo lio si caah bia kan chim duh lo timi kha a bia lak ning si timi kha ka chim cangmi si mu. Le atu zan ah hin hika kan nupa Tlawng Za Thang nih khan a van chim cang. Le mah a van chimmi kha proof tuah ka van duh. A ruang cu bavaivuan bavaivuan tiin kan ti tawn cio caah khan zei hi dah bavaivuan si i zei hi dah a hmaanmi si timi hi vei ka van langhter tuah lai. Le hika zawn te hi si. Ka van langhter duhmi cu hi hika zawn te hi si vei CDF Hakha an supporter an pu bik Pi Siang Kung nih a catialmi si. Hikan a mui a mui te zong lang ko hi si lo mai. Mui te zong lang ko. Mah hi bia te hi zeitik lio dah tialmi si ti cun a thih ka hrawng te ah khan a tialmi si. Oh. Eh, a rauh hlan ah CDF Hakha nih cathanh an chuah te ko lai dah. Mah tiangtiang hna cu mah tiangtiang hna ca an tial ding an an tial lo ah a ṭha deuh. Kan naupa Sangling a sining tak deuh hna in an langhter ahcun an chung le mi hmai khah lonak deuh tu a si lai. CDF Hakha rak active hna sin in ngaihchiatnak te zong an langhter lomi hna hi ruah ah a phen ah thil tam tuk a um ti kha theih a haumi a si timi kha te kha mu. Le ka chim duhmi cu zei dah si ti ahcun hruaitu lei mu, hruaitu lei i an biachim dan le cun ramleng i supporter pawl i an biachim dan le kha an i rual ngai. A phoih pakhat in si an lung aa rual ka ti la cu. An chimmi te kha kha bantuk nain atu bia te ah khan ka chimmi ah khan cathanh an chuahnak in hmuhkhin an sisehnak tiang ah khan zei ka ti la cu an bia te kha aa pehtlaih lomi tete kha tampi um. Sinain hika zawn i a ṭhat lonak kong chim ah khan an bia kha aa pehtlai dih. Le a thi cangmi kha nihin ah chim ka duhmi cu a thi cangmi a holh kho ti lomi kha cutin a sual le khatin a sual le kan phung a buar le timi kha an chim lengmangmi kha an ningzak lai an kan timi kha kan ningzah dingmi pakhat hmanh kan thei lo timi kha khan fiang tein chim ka duh. A ruang cu A ruang cu Hakha CDF hi phung le phai he aa hruaimi kan si an ti. Le phung le phai he aa hruaimi an si ahcun aho nih dah taza a cuai i zei bantuk hmuhkhin ah hmuhkhin zei bantuk case in dah taza an cuai i zei bantuk evidence he dah taza cuainak mi hmun ah a um taza an cuai bal maw timi kan hal tik hna ah an cuainak mi pakhat hmanh um lo. A thih cang hnu tu ah phung le phai a buar ah cutun ti ah zu a ding i nu a duh ah ti bantuk kha vei a thi cangmi sual va puh sawh men khan kan ningzahnak ding pakhat hmanh um lo timi kha fiang tein kan chim ka duh. Phung le phai he aa hruaimi bu pakhat a si vemi, dothlennak a tuahmi bu pakhat a si vemi nih amah pakhat cu maw an tlaih khawh lo an chim cang kha. Amah pakhat cu maw a sual si cun an tlaih ngam lo. Dan an tat dingmi vei taza pei an cuai ding si cu. An cuai lo. Kha bantuk pawl pakhat hmanh um loin anmah an bia kaa hlan si cun bia vaivuan in kanmah tu kha he tiah an kan timi tu kha si timi kha mu. Biavaivuan timi bia kha zeidah biavaivuan deuh a si? Mah bantuk kha tazacuainak mi, evidence ummi, taintaisa a ummi pakhat hmanh um ṭung lo i voikhat zong taza an cuai lomi, voikhat zong bia an ceih lomi pa kha a thih hnu ah cutin um eh phung a buar eh timi an chimmi tu kha biavaivuan deuh si timi kha vun chim ka duh. Sa bik ah mu. Le a pahnihnak ah Taya upadi suhdongh in tlawmpal te van langhter ṭhan ta ka duh. Upadi pakhat kha amah le hmunhma nih pe ah zeitluk dah jurisdiction taya simpaingkhut a ngeih timi cung tu ah khan aa hngatmi si ko i kannih Laimi Laitlang dothlennak a tuah liomi kan si tikah hin cuka ram khaka ram ram a ṭha ciami nih an ngeihmi upadi bantuk khan kan ngei ve lai i kan zul ve lai i timi kha atu hin kan chim duhmi si lo. Kanmah le khap tawk in kanmah le dirhmun in kanmah le kan minung thazaang nih a pek ning tein kan vei upadi kha kan suai ve ko. An suai ve ko. I mah tiang ah khan kannih nih palhnak pakhat hmanh kan phorhter duhmi um lo. Sualnak zong kan an sual ti zong kan ti duh mi um lo. A hmaanmi te an tuahmi si ko. Sinatein upadi an tuahmi ah hin mizapi cungah tlukruannak a ngeimi a si dingmi tu kha atu an tuahmi cungah hin a si maw timi tu kha langhter kan duhmi si. Le mah zawn ah zei ruang dah langhter ka duh ka ti si cun Upadi an tuah, khungzung an phuai, biaceihnak an tuah i bias a um hrimhrim timi kha langhter ka duhmi a si. Kaptanh an ngei hrimhrim timi kha kaphnih caah tlukruannak um lo timi ka duhmi a si. A ruang cu Taya Tuci nu nih arrest warrant ka chuah i Zacung Lian zong tlaih ding ah ka ti. Production team zong tlaih ding ah ka ti hna. Drone team zong tlaih ding ah ka ti hna i an zapi tein ka chimh hna timi kha amah bia amah bia te si ko mu. Le an zapi te an kal ti tinak si. Le amah tia tu ci lila hmanh kha a thih hnu ah an hnu bak in a zulh hna le a phan ve. Phunkhat hmanh ah a kal ti khomi an si. Le zeidah an i ceih timi tu khi cu amah nih tlaih ding ah ka ti hna ti caah khan mu. Tlaih ding ah hnawhming ka chuah ti caah khan le an va kal dih. Inn a ṭheh ruangah timi kha amah bia a si caah khan inn a ṭheh ruangah inn a ṭhetmi tu kha hnawhming in arrest warrant a chuah. I anmah nih taza an cuaimi Zacung Lian meithal kaptu timi tu kha meithal in a kah i a thi cangmi a kah i meithal kaptu mithattu tu kha arrest warrant a chuah lo. Mah i a theimi cu zei si cun tette thuatsu chat pawl zong nih an chim, amah kam lo zong nih chim. A thih hnu nazi pakhat a rauh hnu ah camp ka phan i Zacung Lian tak khoika dah um ka ti hna inn chung ah um ko an ti. Mah khan tlai u ka ti hna. Mah tiang khan Zacung Lian khan tlai lo. Le a thaizing kip tu zong khan thong an thlak le thlak lo hmanh kha vei tuan deuh khan ka chim cangmi si lai. Le chim duhmi cu inn a ṭhetmi tu kha tlaihnak nawl an tuah. Tlaihnak nawl a chuah. I lainawngmi tu cu tlaihnak lainawngmi ka ti ti kha anmah nih mu lainawng mithattu tiah taza an cuaimi tu kha a tuah lo. Hmuh khin ah a cangmi thil vialte kha puan in huhter hna. Mah ruangah khan kaptanh a ngeimi an si. Hi thil an tuahmi hi an phung suaimi le an lam suaimi vialte hi kaptanh a ngeimi an si timi kha van langhter chap. Le a donghnak ah chim ka duhmi cu zei dah si ti cun tuan deuh i ka langhter cia bantuk khan Chinland Council i a paih hnaseh, paih hnaseh ka ti ko la maw? E mah i a ṭialmi te kha Chinpi Chinland တရားလွှတ်တော်ချုပ်သည် ချင်းပြည် ချင်းလန်း ၏အမြင့်ဆုံးတရားရုံးဖြစ်၍ နောက်ဆုံးအပြီးအပြတ်အယူခံဝင်ရာတရားရုံးဖြစ်သည် timi te kha van chim ṭhan ka duh. Le kannih nih hi an biaceihnak hi a fair lo. Kaptat an ngei. Dikthlar in thuk deuh in kherhhlai dingmi an kherhhlai lo. Thil aa thupmi kha an thuh. Langhter an duh lo timi kha kan zumhmi si. I mah kan zumhmi zong cu hitin kan zumh sawsawhmi khi si lo. Tunai ah khan ka van langhter cang. A hma umdan le a vei a hma a zohmi sayawun pawl nih ca an chuahmi he khan ṭha tein rak langhter cang. Mah ruangah khan a lu i kuan umdan le anmah nih meithal M4 in voili kah an ti, a lu i lutmi hi pistol kuan si, a pum i lutmi tu hi a pum i lutmi le a kut i lutmi hi M4 si. Mah ruangah meithal zong hi phun hnih a si hrimhrim. Le kahnak zong hi ka van nawh ka van nawh ṭhan si ahcun hika a ṭang i hika a hnuk tang in a lutmi kha a hmai lei in si. Le Zacung Lian kha hika in a dir i Sang Ling khi hika lei va dir kha. Le a lu i lutmi kha hika hai choi. Zacung Lian kha a hnu lei khan va tli ṭhan ta lai le va kah ṭhan hnga. Le hika hin thingtan in an hei tuk chih hoi. Le mah vialte kan zoh tikah khan mah thil an ceihmi, bia an ceihmi hi vei a hmaan lo, a dik lo, a phen ah aa thupmi kha an thuh chinchin i hihi kan ceihmi hi nanmah lei nih kan nanmah kan in auhmi hna hi cu vei chungkhat nan si rua thei ve u kan in ti hna mi si hal vei biahalnak le veinak ah nanmah nih biachimnak kan in pe hna lo an kan ti timi kha mah bantuk kha si. Le tlaih le khih le ti bantuk hna kha cu a va luanmi mu a va si ko nga sinain anmah an biachahnak tu kha hihi ngai u timi tu kha mihi nanmah nih chim a um lo timi tu kha an tuahmi kha si ko. Mah ruangah cun A donghnak ah chim ka duhmi cu a hmuh an sitnak mi case file vialte le mithattu tiah taza an cuaimi Za Cung Lian he Chinland Council ah kan ap piak hna seh. Chinland Council biaceih zung sang bikmi nih bia kan ceih piak hna seh. A hmaanmi thil a dikmi kan kawl piak hna seh. Cucu Hakha CDF nih tiah upade sumu i phung le phai ning tein aa hruaimi kan si ko. Kaptat kan ngei lo. Kan thil tuahmi hi aho ca hmanh ah a dikmi tein kan kal ko an ti cun cucu an tuah ngam awk hrimhrim zong si timi zong kha kan chim chih ka duh. Le Chinland Council zong nih hiti minung nunnak pakhat hi zeitluk in dah a biapit timi kan theih dih. Cucaah cun hi bantuk thihnak thih lonak kong ah hin biatak tein cozah dirhmun kan cozah Lai Chin Laimi kan cozah kan timi hna nih hi bantuk kong ah hin biatak tein an kan tawlrel ding zong ah khan hika hmun van nawl chih ka duh. Cucaah cun a donghnak chim ka duhmi cu Hakha CDF lei in atu chungkhat lei le khuami lei nih kan halmi hi atu Chinland Council ah kan kai ṭhan lai. Kan kai tikah kan kainak mi kong ah hin case an file mi vialte cun mithattu tiah an timi taza an cuaimi Za Cung Lian he Chinland Council ah kan kuat piak hna seh. Thil dikmi thil hmaanmi hi kan kawl lai. Le mah kan hmuhmi hi kanmah ca lawng si lo, kan miphun ca hrim zongah a ṭhahnemmi, a herh bakmi si. Hitin lainawnnak sawsawh in aa khawng dengmi, thinhunnak sawsawh in a cangmi si loin a hnulei in minung nih mibu nih maw, pakhatkhat nih maw hiti a hnulei in hritlaitu um bu in um phun in i thah nawnnak hna a si sual ahcun dothlennak tuah liomi meithal hriam he khua a sami nih hin kan him ti lo. Cucaah cun kan himnak ding ca zong ah a si lai timi kha vun chap chih ka duh. A donghnak cu mah ti khan si cang ko seh, mah vial kha si ko seh mu. Bia sau sual ah. Ka lawm ka lawm mah vial kha si ko cang seh. Na aw a simpi maw van van try ṭhan tuah si law. Okay. Zeitin tuah maw cu? Simpi cang. Nangmah donghnak bik ah caan van hmang dingin kan van sawm. Siseh, hi bantuk i voi hnih tiang press conference tuahnak caah cannak kan pek caah na cungah kan i lawm timi te kha van chim hmasa ka duh. I atu kan tuah tik zong ah hin minung cu kanmah nih kan ton lomi cu mi va hnemh mi va hnemh le mi mi va ti cu fawi te i kanmah nih kan ton lomi Jordan tilet kha a zeitindah ti hi a tan hi a har i zeitindah fawi timi kha kan i fiang cio lo. Mah caah cun hika vun kan ngaitu kan Chin miphun hawi zei si hmanh ah lung diriam in mah ti cu si ko mah ti cu si ko ti kha lungput ngei lo i kan Chin miphun caah phungthluk bia kan hmuhmi cu miphun a lianngan teltu cu dinnak a si ti caah hin dinnak hi i tlaih cio ko hna usih timi zong kha ka te hi vun sawm pah hna ka vun duh. Mah kha cun hika kan vun kan kan vun chim tik zong ah hin atu ah hin minung cu kap kapṭanh a ngei lomi hi minung kan um lo. Aho paoh kha a palh ko zong ah khin kapṭanh ngei dihmi kan si minung cu. Mah hi hman mah hi hman lo timi zong kha kapṭanh ngan dihmi si. Amah nu cu thiam taktak ti ahcun platform tuah ciami ahcun mi hrut hmanh nih bia khan chim thiam dih lai. Mah caah cun thil hman thil dik taktak mah ti hin thil hman thil dik taktak kan duh ahcun khuami lei zong nih hmaiton zong i siseh ready kan si i a zei paoh i siseh nan hika hai hin an ningzak lai ti menmen si lo i hmaiton zong i ready kan si upadi su dong zong i ready kan si zei lei paoh i ready kan si Pathian nih zang a kan fak Pathian nih a kan dawt ve i law le i doctor zong kan um ve ko. Politics science le i doctor zong kan um ve ko. Zeitindah politics su dong i kal i upadi su dong i kal i zeitindah kal timi zong hi a tampi te kan i fiang ve ko i Min Aung Hlaing hi uknak ṭha lo hi a duhmi kan um lo. Asinain atu i kan boruak ning kan zoh ahcun Min Aung Hlaing uknak nak i ṭih kan nung deuh cang. Mah caah cun atu kan vun chim cia bangin bia cu a hmanmi kan chim ahcun zeitik hmanh ai thleng bal lo hmanmi cu. Tawmchawm kan chim ahcun zingka kan chim le zanlei kan chim i ai dang peng lai. Mah caah cun atu a donghnak ka vun langhter ka duhmi cu atu tunai zong kha ka aw vun pit i an sport ah zong si hna seh, dangdang zong si hna seh, an awka kan ngai tikah hin Bible sin kai balmi an si lai. Pathian rian a ṭuanmi zong mi tampi an um lai. Sihmanhsehlaw Samson zong Pathian nih thaw a chuah ahcun a ṭhawng tuk ve ko. Saul zong Pathian, Pathian nih thaw a chuah dih a ti kho tuk ve ko. Pathian thlarau nih a kan kal tak ahcun mualphohnak te hi kan can tawk si ko timi te zong hi vun chim ka duh i Atu kan hun chim kan hun chim cia bantuk i a hram thawk ah khan mah bia hi zeihmanh um ding um lo ding kha thil kha minung sinak in kan phisin khawh ko lai. Mi tlawmte pe an si ko cu timi namnehnak lungput kan ngei ruangah khan atu bia hi pung si atu zacung mathipa mathipa le zacung lian hi anmah pahnih personally an i simi si selaw a ruak te mun thla kha kha Hakha CDF nih kan duh lomi kan tawn sual hi rak ti hna selaw zei bia hmanh um lai lo zei ruang ah dah an chim kho lo an chim kho lo nak mi a ruang cu um lai cu. Mah bia mah bia kha kha hika ummi vialte kanmah hi kan si tiin a thil thuam te he ve lo te he vun pun ah ka kan i ruah lomi kan ton hi. Zei kan ti kha kan ton duhmi kan i timhmi zong si lo kan ton duhmi kan ton duh lomi thil kan ton cang hi tina selaw ya mithi pa Sangling zong cu minung cu palh khawh ai ai palh bal lomi minung kan um lo. Mah caah cun Reverend Tuan, Tuan Peng Thang nih ca ṭialmi te kha ka duh ngaimi cu minung cu ai palh khomi kan si ka sual ti ai cu Pathian nih cohlan i hriamnam i aana i ai ai teihmi cu zeitik hmanh ah a ti. Mah caah cun hi pawl hi nawlngeihnak in tihin kan kalpi peng ahcun hmailei ahcun kan dohmi ral hi thazaang kan pektu si si lai i mah le mah i that bu in ral kan tei timi cu vawlei cung phung a um bal lo. Mah caah cun hika zong ah hin Laimi phun phunpi zong nih a kan chim cia bang tuk i Pathian Pathian nih zei kan ti a hmaan lomi tete va dil hlah u ti. Pathian tuukhal pakhat a si vemi Pathian rian a ṭuanmi nih cun ah mah ahcun remdainak kan kalpi mah ahcun kan kalpi ti ahcun a hmaanmi ah mah tihin bia kan chim lai ti ngam ding si i mah caah cun hi pawl ah hin Laimi kan Laimi nih kan i kan i palh tawnmi cu thil pakhat kan tuah ah phisinnak caah Pathian rianṭuantu hi kan i ken tawn hna i cu bantuk i kan Pathian rianṭuantu hna hi a donghnak ahcun Pathian thlarau nih a chuahtakmi Saul le Samson bantuk ah a cangmi hi kan rak um le len te lai. Mah caah cun Pathian mithmai zoh in a hmanmi tu ah khan rak kan dirpi u law hmai ah kan hrawmpi ko u timi te kha a dong nak ah vun chim ku ka lawm nga. Siseh, kan i lawm taktak. Si, tu zan hi nazi 12 bak a si. I kan chim dih ko cang rua dah ka ti ti. Kan chim dih ko cang rua si. Mipi lei an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin ni caan ah atu bantuk in Ngaihchiat a tongmi chungkhar lei nih press an tuahmi hi online bia kan chahpiak hna seh ti khi a si lo. Cun an aukhuang huam tuk ruang zongah a si lo i mi sual kawl an huam tuk ruang zongah a si lo i an ziachiat tuk ruang zongah a si lo timi khi nan theih ding ah ka duh ngai. Keimah zong media in bia ka chim tikah, bia kan hal hna tikah kan sual tuk ruangah mi sual kan kawlmi a si lo. Thil thil hmaan khi kan duh ruangah khin a si. Thil dik thil hmaan justice timi hi justice chungin a um lo i sualnak palhnak chung tu ah khin a um i cu sualnak palhnak chung tu khan chuah in justice kha chuak seh tiah kan kawl hawl tawnmi khi a si i cu bantuk cu vawleicung mifim hruaitu hna tampi nih an rak khel i an nunnak hmanh khi an rak pek i a liammi tampi an um justice ruangah. Cucaah cun hi bantuk chim khi bia a si ko na tiin ṭih zong a nung i mi sasawh zong nih hin atu bantuk i mipi han ah chimmi hi a fawi temi ah kan rel ko lai na tiin biahma biaṭha justice timi chim hi a rak har ngaimi thil zong a si i ralṭhat zong a hau ngai tiah ka ruah tawnmi a si. Le an chimmi hi a sullam hi nan i fiang ko lai thil dik thil hmaan chuak seh ti an duh. Cun kapṭan a um ko timi te kha an ruahmi a si. Cun tuzaan ah an point out bikmi cu kan van theih bantuk in khan Zacung Lian hi kum hra a si thong a tlak kha an buai lo. Kum 20 kum 100 a tlak zong kha an buaipimi a si lo. Le Zacung Lian cung zongah khan cutlukpi in a thattu si tikah an lungfak ko lai natein nihin ni caan ah boruak ai thlengmi cu Zacung Lian nih a thahmi timi nak in khan mah pin leng deuh i case a cangmi tu kha mipi han ah justice um kho seh ti kha an aupimi an duh an duhmi a si timi kha a langmi a si. Mah cucu mipi nih nihin ni caan ah ngaihchiatnak lei a tuarmi hna nih an chim duhmi hi kan theihthiam a hau i mah cucu anmah ca lawng ah si lo kan miphun caah a si. Nihin ni caan zongah ka chim tawn ralhrang zong hi justice um seh kan ti i dinfelnak uknak ṭha um seh kan ti ruangah kan dohmi a si. Cu kan doh ruangah kan nunnak tiang khi kan pek ngammi khi a si i kan chawva zong kan pekmi a si. Cucu a dohmi miphun hna nih kan lak ah thil kan ton ve tikah kan thuh kan nawh i cun cu thuh nawhmi cu lang seh tiin a chimmi kha sual kawl phunphai ah kan i puh ṭhan lengmang sin kan dothlennak hi kan pemh lo hi teh timi khi keimah cu ka hmuh ning a si. Mah cu chim ka duh. Cun tunai zong ah hika hin Salai Tluang Za Thang zong nih bia a ka van hal. I a ṭha ngai. Keimah zong nih mah hihi ṭha tein atu bantuk in biaruahnak kan neih hnu ah ka hmuh ning khi chim khi kai timhmi hrimhrim khi a si. I ka chim lengmangmi point out ka duhmi cu nihin ni caan ah kut a thlaktu cu CDF Hakha an si ko caah a thimi zong CDF Hakha a si ko nain a thlaktu zong CDF Hakha a si i an i thahnak hmunhma zong anmah CDF Hakha area a si i taza an i cuainak zong CDF Hakha Tayayung ah a si ko. Taza a cuaipiaktu zong anmah an si ko. Cucaah Zacung Lian lawng nih a thah timi khi a si lomi a si i upadi timi hi sual kawlnak zongah a ṭha, lihchimnak zongah a ṭha, mi nunnak khamhnak ca zongah a ṭha, a phunphun in hman khawh a si. Cu lak ahcun CDF Hakha nih hin thil dik thil hmaan hi kan dirpiak hna seh. Thil an palh si ahcun an palhnak zawn tein hika zawn tein kan palh ko hih timi khi i win khan hna seh law cuticun thil an kalpi si ahcun kan miphun caah hin zohchunh awk tlak role model bak an si lai ti khi keimah nih cun kai rak ruahchanmi khi a si. Cu dirhmun cun kan dirpiak kho hna seh timi zong kha ka duhpiak ngaimi hna zong kha a si. Cu bantuk dirhmun ah thil kan dir khawh lo i kan sualnak kan thuh tawnmi nih atu i ka van chimmi Salai Kam Lo cu miṭha midik a si ko tiah ka van ti tik ah khin kha bantuk kan palhnak te kha kan i win khan duh lomi nih khin thil tampi kha rawhralnak kha rawhralnak a teng i thil a palhmi ṭing i ah khan an kan kalpi tawn. Zeitluk miṭha, miding, mifel kan si zongah thil pakhat kan i win khan duh lo ahcun cu nih cun palhnak ah an kan kalpi. Cucaah cun kan palhnak zawnte a um komi cu hika zawnte cu kan palh, hiti deuh tein kan kal awk a si ti ding a si. Keimah bia ka lehmi si zongah midang bia lehmi hna si zongah khan ka lung ṭha lomi cu mah hi cu kanmah ṭuanvo si lo Zacung Lian tu nih a nawl hna ding a si timi bantuk pawl kha leadership dirhmun si loin upadi leikap in protect an i tuahnak in a chimmi a si rua ti deuh in ka lakpiakmi a si. Cucaah cun nihin ni hi bantuk public chimnak ah siseh mipi hmai ah cun legal lei deuh in khan upadi lei in protect i tuahnak in leadership dirhmun in an chambau si an chambau, a dik si cun a dik, a palh si cun a palh timi khi khi dirhmun khin leadership dirhmun in khin an kan chim a si ah khan cun mah khakha kan miphun damnak a si lai. Hi harnak a tongmi hna ca lawngah a si lo, kan miphun caah hi thil hi kan khelmi zong ai tel chih timi te kha van chim ka duhmi a si. I tutan ah hin CDF Hakha lei zong kan i upat hna. I hika lei hin mithi lei chungkhar ngaihchiami chungkhar lei a si zongah nan ngaih kan i chiatpi hna. Thil dik thil hmaan tu hi chuak kho seh timi te tu hi nihin ni caan ah kan aupi mi a si timi te kha van chim le van langhter ka duh ve mi a si. Okay. A donghnak van chim ko slide tluang. Elo siseh khua lei nih khan chikhat te minute pakhat te kan vun chim ta lai ti lam ka chan na vun pe kho hna nga ma tiah. Okay, siseh a donghnak se khua lei nih van chimnak kan conclusion kan van tuah hna lai mu. Eh, na aw na aw na aw kha na mute kha. Hello. Kawn a thang Se maw? se thang thang. E kha Acha, okay. A zei sia cun a chan na bun ka pek than le ka lawm taktak in te kha vun chim ta ka duh. A vei a atu vun chim than ta ka duhmi cu bia ceihnak i biakamnak an vun tuahtermi hna kha a vei mah bantuk biakamnak tuahter kha ka hmu bal lo. Hi kanmah zong hi khuate lei pungsan in ram a ṭhat lio kan va ti ko lai cu. Vei tia zong si zong ah cunin khuate lei osu zung a si zong ah khan in nyuh tia zung a si zong ah khan tia zung phun a si zong ah khan biakamnak an tuahtermi hna khi kan hmuh ve le biakamnak tuah timi cu hi thil hi ka chimmi hi a dik a hmaanmi ka chim lo cun ka cungah chiatserhnak tlung seh ti kha biakamnak khi an kalpi tawnmi a si. E atutan biakamnak an rak tuahmi cu an tuahtermi hna cu zeitin a si kan ti si ahcun tettet pawl kha an au hna le hi kong thil a sining kong he pehtlai in thil a hmaanmi le a dikmi ka chim ruangah ka cungah thluachuahnak tlung seh tiah khin in biakamnak an tuahter hna. Amah hrim kan lung a tling lo ngai tikah khan tatti sin na ngap maw na ngap lo maw timi bia kha ngap lonak zong kha um ti lo. Lih in bia chim ding zong kha Amah tu kha kan khuaruah a har. Cunin an bia chahmi degree an chiahmi ah khan mah vennak ruangah mi pakhat nak tam nih vui tampi kah le tukvel a si komi ah sual maimilh phun in an tuah to bantuk in kanmah nih cun kan ruah cang. A ruang cu zeicahdah si kan ti si ahcun atu ka vun chim cia bantuk hin in Anmah nih an chimmi hrimhrim biakamnak an tuahmi in siseh, cunin biachahnak an vun tuahmi in siseh, mah phun kha cunin a thih kan an vun chimmi bia vialte kha tupa ka vun chim cia bantuk hin bia dang lawngte voikhat ah bia dang voikhat ah bia dang na phun khin a chuak i an biakamnak vun tu an kan vun zoh bia an vun ceihmi kan zoh an bia chahmi kan vun zoh tikah khan ṭanh an ngeih ko ti kha kannih vialte nih kan hmuh dan zong kha a si timi te kha biakamnak an vun tuahtermi te hna kha te kha ka vun philh caah mah the vun nolh ṭhan ta ka duhmi si kha tampi ka lawm. Aw cun thei maw? Ko a thang ti maw? A thang ko thang ko na chim duhmi si cun chim rih ko khah. Aw siseh ngah cang mah te kha ve. A hram thawk in biakamnak an vun tuahmi hrim zong kha kan lung kha si ti lo. I tuah phung zong ca va si le si lo cu kan va thei lo nain an tuah tonmi bantuk cu si lo. Biakamnak kan timi cu hi kong hi thil dik ka chim lo sen ka cungah chiatsernak tlung seh ti kha si ko. Atu cu hika bia a hmanmi ka chim ruangah ka caah thluachuahnak tlung seh tiah biakamnak an tuah tikah khan mah kha cu kaptan an ngeih ruangah te zong kha an biakamnak tuahternak in biachahnak in kaptat an ngei ko ti te kha kan hmuhnak a si ti zong ka vun chap chih ka duhnak cu si kha ka lawm tuk. Biakamnak an tuahmi zawn i Kawl pawl hna an tuahtermi le kanmah ve an tuahtermi kha aa dang ti si lo maw? Kawl pawl an tuahtermi biakamnak kha a vun vei dih cang le mah khin kanmah keimah ka vun theihmi te khan in ka vun chim ve mi kha si i mah tiang kha nan zong aa dang kho men le ka vun chimmi te kha ka vun theihmi te kha ka vun chim bia. Ok, siseh, si. Ṭha tuk ne. Si, a dongh tiang an kan ngaitu mipi cungah kan i lawm. Nihin thil kan tuah duhmi hi kan chim bantuk in khan thil dik thil hmaan te hi chuak seh law kan miphun nih hin ṭuanvo i la hna usih timi te kha duhmi le au hnawhmi te si ko timi te kha a donghnak ah van chim in kan caan kan van donghter rih lai. Si, nan dihlak cungah kan i lawm. Mangṭha chun ṭha dih ne u. Sisehlaw kan i lawm khah. Ziah. Ka live thlah. Ziah. Live thlah cang ma? Um re um re chikhat te mah he ka live thlahnak he.